Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki pea mei he fale fakamafola ni, pea mo e pehē ki he ʻatā. Ko e polokalama tānaki tuʻunga eni ʻo e ʻApiako Māʻolunga Kolisi ko Sangata Petelo Sanele ia. ʻA e fakafetaʻi ia mo tau ikuna ʻa e faʻahitaʻu ako ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e fakaʻapaʻapa makehe ʻo e pongipongi ni ʻi he kātoanga fakamālōʻia hono 58 ʻo e ngāue ʻa e fānau ako mo e kau faiako ʻo e Kolisi Sangata Petelo Sanele ki he taʻu 2024. Kuo hauhaufano pea angi iiki ʻa e funga kēlana, he kuo tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu fakaako ko eni. Ko e taimi ʻo e fakamālōʻia e ngaahi ngāue mo e lavameʻa kuo lava. Fakafetaʻi kuo tau ikuna. Ki he Tokoni Palēmia ʻo Tonga, ko e Minisitā Lao mo e Tilīsone, ko e Fakafofonga ki he Fale Alea ʻo Tonga ʻo e Vāhenga 15 ʻo Vavaʻu, Honourable Samiu Kuita Vaipulu. Ka ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga ni, kau fakaafe hono kotoa, poate ako, mo e kautaha ʻa e ngaahi mātuʻa mo e kau faiako, kolisi tutuku, mo e ngaahi kaungāmeʻa ʻo e akoʻanga, tokoni talēkita ako ʻo e ngaahi akoʻanga Katolika, puleako, kau faiako, fānau ako, pea ki ha sola mo ha vūlangi kuo tau fakataha ki he kātoanga ni. ʻOku ou fiefia ʻi he pongipongi ni ke u fakahoko atu ʻa e fatongia mahuʻinga ʻo e kātoanga ni, ko hono fakataukei ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ke kamata ʻaki ʻetau kātoanga ni ʻaki ha lotu, ʻe fakahoko ia ʻe Fotu Faʻasolo, ko e taha ʻo e kau faiako. Pea ko e hiva, ʻe tataki atu ia ʻe he fānau ako. Mālō. Ke tau lotu, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Haleluia, fai ʻa e fakamālō ʻo e ʻOtua ʻi hono ʻafioʻanga tapu. Fai hono fakamālō ʻi he ʻatā, ko hono hāʻanga ngū. Fai hono fakamālō koeʻuhi ko ʻene fai kaukaua. Fai hono fakamālō ʻo taau mo e lahi ʻo ʻene fotuna. Veesi ʻuluaki ia mo e ua, ʻo e Saame 150, ko e fakamālō. Ko e koloa ia ʻa e Tonga ko e fakamālō, pea ko e mataʻikoloa ia ʻa e Kalisitiane ko e fakafetaʻi pē. Fakafetaʻi ʻi he tataki mo e tauhi kuo ne fai maʻa kitautolu. Tuku ke ʻohake ʻetau koloa ko ia, fakataha mo e kau ʻāngelo, mo e kau māʻoniʻoni, mo tau kalangaekina, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ʻOtua ko e Māfimafi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, māʻoniʻoni, taʻengata mo taʻeliua ʻa e ʻAfiona. Pea ko e hau fakaleveleva homau ʻunivēsi, pea ko e tau fatunga motuʻa ʻo loto ʻitāniti. ʻOku mau fakamālō maʻu pē ʻi he faingamālie ʻoku mau maʻu, ke mau fakamanatua mo talaki maʻu pē ʻa e ʻofa tō matakakano, tuʻufue, taumatala, līʻoa, manava kavakava naʻa ke fai talu mei hono tanupou ʻo māmani. Fakafetaʻi Tamai, kuo ke fakalaolao ʻa natula ke fakahoko fakalelei ʻa e kātoanga ni. Fakafetaʻi Tamai, ʻoku mau ʻi he holo taʻu tapu koula ʻo e Kolisi Sangato Petelo Sanele, ʻapi ko Kēlana, ke mau fakamoʻoni kotoa ʻi he lavameʻa ʻa e fānau ni ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu fakaako ko eni, ʻi he tokoni mo e tataki ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau kole hoʻo tāpuaki ʻa e fakalangilangi ʻo e ʻaho, Honourable Sami Kuita Vaipulu, ko e Tokoni Palēmia ʻo e ʻOtu Motu Angaʻofa, ko e Minisitā ʻi hono Potungāue, pea ko e Fakafofonga Fale Alea ki Vavaʻu 15. ʻOku mau kole hoʻo tāpuaki maʻana, maʻa hono fāmili, fua fatongia, fakahoko ʻi he puleʻanga, siasi, kae pehē foki hono kiʻi fāmili. Toenga e kau fakaafe, kau ʻaʻahi, mātuʻa tauhi fānau, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa naʻe tāpaekina mai ha ʻofa ki he ʻapiako ni, mau manatua kinautolu he lotu ko eni. Fakafonu ange kinautolu ʻaki hoʻo tāpuaki. ʻA e fānau ako, ko e uho ia ʻo e ngāueʻanga ni. ʻOfa ke ola e kokukoku kuo nau fai ʻi he taʻu ko eni, koeʻuhi ko honau kahaʻu. Hanga mai ho fofonga ʻEiki, ʻo tuʻu hifo ha tāpuaki mei he kōpate mahu ʻo loto tatauna, ke mau lave monū ai. ʻOku mau hapai hake ʻa e polokalama ni, pea mo kimautolu ni hono kotoa, ke fakakakato, fakaaʻu pea fakalotu pē mei he ʻAfiona, fakatatau pē ki ho finangalo. ʻOku hūfanga ʻemau kole ni ʻia Kalisito, ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĀmeni. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hūfanga he lotu lelei, kuo kamata ʻaki e kātoanga ni, Tokoni Palēmia ʻo Tonga, ko e Minisitā Lao mo e Pilīsone, ko e Fakafofonga Kakai ʻo Vavaʻu 15 ki Fale Alea, Honourable Samiu Kuita Vaipulu. ʻOku ou fiefia ke fakahoko atu ʻa e Palesiteni ʻo e Ako Tutuku, ʻAho Lelei Lavakeīʻaho, mo e fatongia lea fakafeʻiloaki ʻo e kātoanga ni. Ka hili e lea fakafeʻiloaki, kole atu ki he kau kuaea ke mou teuteu mai. Mālō. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio he takafalu ʻo langi taukakapafau. Fakatapu ki he kelekele tupuʻa ʻo Haʻa Maʻafu ʻAlo, naʻe tuku ai e fonua ki langi ʻe Tupou ʻUluaki ko hotau fakakoloa. Tapu ki he fakalangilangi, ka ko e fakafofonga ia ʻo Vavaʻu 15, ka ko e Tokoni Palēmia ʻo Tonga, Honourable Samiu Kuita Vaipulu. Tapu makehe ki he kau fakalangilangi, Sea PTA, pea pehē ki he mātuʻa tauhi fānau. Talēkita ako, pehē ki he puleako, mo e kau ngāue ʻo e ʻapi ko Kēlana. Tapu makehe ki he kau donor kotoa pē ʻoku nau fakapaʻanga hono fakamafola ʻi he ʻea ʻa e kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e akoʻanga ʻi he ʻaho ko eni. ʻIo, kae fēfē fofonga hotau fānau, ko kinautolu ʻa e makatuʻungaʻanga mo e ʻuhinga ʻo e ʻaho. Tangataʻeiki Tokoni Palēmia, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e Tokoni Talēkita Ako, kau ngāue ʻapi, pea pehē ki he ako lolotonga, hono talitali māfana e feituʻu na, ʻoku ʻi ai, ko e loto lelei ʻa e feituʻu na ka ke meʻa mai, ke fai hono fakalangilangi ʻa e tānaki tuʻunga hono 58 ʻo e ako lolotonga ʻi he taʻu ko eni. Ko ia ai, ʻoku ou kole kiate kimoutolu fānau, ke tau fakahā ʻaki ʻetau talitali ʻa e kau fakalangilangi ʻaki ʻetau pasipasi. Tōmui ʻo e fakahohaʻa, ʻoku ou talamonū atu kiate kimoutolu fānau, ko e ʻaho eni ʻoku fai ai e utu taʻu. Leveleva e lea, kau tatau atu. Fakamālō eni kia ʻAholelei Lavakeiʻaho, Fakalangilangi, mo e kau fakaafe hono kotoa. Ko e ʻaitemi ʻuluaki ʻo e ʻaho, ko e hiva ʻe fakahoko ʻe he fānau kuaea, ko e hingoa ʻo e hiva, ko e Viva la Vida. ʻI hono fakapālangi, Long Live Life. This song is composed by Coldplay, arrangement by Tevita Paluʻoneʻone Junior. Kātaki, pasipasiʻi mai, mālō. Fānau ako kuaea, pehē foki kia Paluʻoneʻone, pea mo e hiva mālie ko ia. Hūfanga he fakatapu, kuo muʻaki hono aofaki ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho mo kimoutolu hono kotoa. ʻOku ou fiefia ke u fakahoko atu ʻa e puleako ʻo e Kolisi Sanele ki he taʻu 2024, Edgar Haack, pea mo e lipooti fakataʻu ʻo e ʻapiako. Kātaki mo pasipasi mai. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e Vunivalu, pea mo e aoniu ʻo e ʻunivēsi ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu kakato atu he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e ouau ʻo e ʻaho ko eni. Kae ʻatā mo Motuʻa ni ke fakamonū hoku koloa, ka ko hono fakahoko atu ʻa e lipooti fakataʻu hono 58 ʻo e Kolisi Sangato Petelo Sanele, ʻapi ko Kēlana, ki he taʻu fakaako 2024. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku kei takiama pē ʻa e vīsone fisifisimuʻa ʻa e akoʻanga, ʻa ia ko ʻene foaki e faingamālie ako lelei taha, ke lava ʻo ohi ai ʻa e tangata mo e fefine kakato, ke ne malava ʻo tokonia ʻa e kōmunio te ne kau ki ai he kahaʻu. ʻOku kei tuʻutai pē foki ʻa ʻene misiona, ʻa ia ko ʻene tukupā kakato ke foaki ʻa e faingamālie lelei taha, ke ohi ai ʻa e tangata mo e fefine Kalisitiane kakato, makatuʻunga ia ʻi he fengāueʻaki fakataha ʻa hono ngaahi kupu fekauʻaki, ke fakatupulekina e ʻilo mo e poto ʻo uho ʻia Sēsū Kilisitō, pea fakafou maʻu pē ʻi he hūfaki ʻa Sangato Petelo Sanele. Ko e vīsone mo e misiona ʻa e ʻapiako, naʻe tulitulifua ki he kaveinga ʻa e Siasi, ʻa ia ʻoku pehē, ko ha sino mapulea ʻi ha halafononga foʻou ki he moʻui lelei. Pea ne fokotuʻu ai ʻe he kolisi ʻa ʻene taumuʻa ngāue ki he taʻu ni, ʻa ia ko e mapuleʻi kita, pe ko e self-discipline. Naʻe kamata ʻa e taʻu fakaako 2024 ʻi he ʻaho Mōnite, Sānuali, ʻaki ʻa e uike palani ʻa e kau faiako. Naʻe fokotuʻu ʻa e ako ʻi he ʻaho Mōnite 29 ʻo Sānuali ai pē. Naʻe fakahoko ʻa e ouau misa fakaava ʻo e taʻu, mo hono fakatoputapui e kau ngāue, fānau ako, kau matāpule, kae ʻumaʻā e ngaahi ouau ʻa e ako ʻi he ʻaho Falaite 2 ʻo Fēpueli. Ko e kau ngāue ʻa e kolisi ʻoku toko 27, kau faiako ʻe 24, mo e kau ngāue ʻe toko tolu. Ko e tokoni puleako ki he administration, ko Moli Kaufusi. Tokoni puleako ki he vaʻa ʻo e curriculum, ko Vaimoana Lui. Toenga ʻo e kau ngāue, Filifili Sesau, Sulieti Kaufusi, Fotu Faʻasolo, ʻEva Monilau, Hingano Kaufusi, Makaleta Hungalu, Tatiana Siasau, Paulu ʻOneʻone, Sanele ʻUlupano, Viliami Mailangi, Seini Tuʻinukuafe, Sosaia Tangulu, Visesio Hausia, Nisa Siasau, Fataika Kaihea, Tautala Fukofuka, Matelita Tangitau, Kilistina Lui, Silipa Fakaongo, Pisila ʻUlupano, Matelita Fosita, Sustina Koluse, Sema Kaloni, Naʻa Havea, Molisiate Tonga. Ko e meʻa fakafiefia he taʻu ni, ko e lava ke toe tānaki mai e ngaahi tuʻunga fakaako māʻolunga ange ʻa e kau faiako ʻa e kolisi ʻi he taʻu ni, mei heʻenau kau atu ki he tānaki tuʻunga mataʻitohi ʻa e ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga. ʻA ia, ne toe maʻu ai ʻe Moli Kaufusi ʻa hono mataʻitohi Postgrad Diploma in Arts, Pisila ʻUlupano ʻa hono mataʻitohi BSc, pea mo Kilistina Lui ʻa hono mataʻitohi BCom. Fakamālō lahi ki he kau faiako ko eni, ʻa e kei ngāue pē mo ako. Ko e tokolahi ʻo e fānau ako ʻa e kolisi ʻi he 2024, ko e toko 259. Ko e fānau fefine ʻe toko 114, mo e fānau tangata ʻe toko 145. Ko e holo ʻaki eni ʻe he kolisi mei he taʻu kuo ʻosi, mei he tokolahi ko e 267 ki he 259. Ola ʻo e Sivi Fakapuleʻanga 2023. Ko e fānau ako ʻe toko 55 ne kau atu ki he sivi fakapuleʻanga 2023. Ko e toko 45 he Form 6, pea ko e toko 10 ʻi he Form 7. Naʻe paasi ʻa e toko 13, pe ko e peseti ʻe 29 mei he Form 6, pea ko e toko valu, pe ko e peseti ʻe 78, pea mei he Form 7. Ko e tokolahi ʻo e fānau ako ne nau kau atu ki he sivi fakapuleʻanga ʻo e 2024, ʻe feʻunga mo e fānau ako ʻe toko 31. Ko e fānau ako Form 6 ʻe toko 20, pea mo e Form 7 ʻe toko 11. Pea neongo ʻe toki mahino ʻa e ola ʻo e sivi fakapuleʻanga ʻi he taʻu foʻou, ka ne ʻosi lavaʻi kotoa ʻe he fānau ako ko eni ʻa e fuofua sivi pe ko e konga ʻuluaki ʻo ʻenau sivi, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e internal assessment, peseti ʻe 30, ne lavaʻi lelei kotoa ai ʻe he fānau ako ko eni ʻa e peseti ʻe 50 ki ʻolunga ʻo e peseti ʻe 30 ko eni. Makatuʻunga ʻi he ola ko eni mo e aʻusia ko eni ʻetau fānau, ʻoku ʻi ai ʻa e fakatuʻamelie mo e tuʻuaki fakalelei ʻi ha ola lelei ʻo e sivi fakapuleʻanga ki he taʻu ni. Ko e ako fakaʻakatēmika ʻa e fānau ako ki he 2024, naʻe fua ʻaki ia ʻa e ngaahi sivi fakatēmi ʻe tolu, pea mo e sivi lalahi ʻe ua. Pe ko e sivi mid-year, pea mo e sivi fainolo. Tuku kehe ange ʻa e Form 6 mo e Form 7, ʻenau toe kau atu ki he sivi fakapuleʻanga. ʻE tānaki leva ʻa e ola ʻo e sivi ʻo e mid-year, pea mo e fainolo, ʻo fakatahaʻi ia. Pea ko e tamasiʻi mo e taʻahine kotoa pē, ʻe aʻu ʻa e peseti fakakātoa ʻo ʻene foʻi lēsoni ki he peseti ʻe 50 ki ʻolunga, ko ia ia ʻe maʻu pale ia ʻi he ʻaho ni. Ko e ola fakakātoa leva eni ʻa e fānau ako mei he ngaahi lēvolo, naʻe aʻu ʻa e peseti ʻo ʻenau ngaahi lēsoni ki he 50 ki ʻolunga. Ko e Form 1 pe ko e Level 1, ko e peseti ʻe 47. Level 2, peseti ʻe 77. Level 3, peseti ʻe 46. Level 4, peseti ʻe 69. Level 5, peseti ʻe 43. Form 6, peseti ʻe 56. Pea ko ʻetau Form 7, ko e peseti ʻe 90. Ko e taʻu ʻaki eni ʻe valu ʻa hono ngāueʻaki ʻe he kolisi ʻa e foaki pale, ʻo ʻikai ko e tānaki tuʻunga. Ko e tulifua pē eni ki he fiemaʻu ʻa e taiosisi ke tau hiki atu pea mei he ngāueʻaki ʻo e founga tānaki tuʻunga ki he foaki pale. Pea ʻi heʻene pehē, ko e founga ko eni ʻoku toe tokolahi ange ʻa e fānau ako ʻe maʻu pale, makatuʻunga pē ʻi he aʻu pē ʻa e foʻi lēsoni ʻa e tamasiʻi mo e taʻahine ki he peseti ʻe 50 ʻoku ʻavange hono pale. Ko e fakalūkufua ʻa e tokolahi ʻo e kolisi ʻoku maʻu pale ʻi he ʻaho ni, ko e fānau ako ʻe toko 171, pe ko e peseti ia ʻe 66 ʻo e fānau ako te nau maʻu honau ngaahi pale, makatuʻunga mei heʻenau ngaahi feinga fakaako. ʻOku ou fie fakamālōʻia heni ʻa e ngaahi kulupu mo e ngaahi kautaha ko eni naʻa nau foaki mai e ngaahi sikolasipi ako ki heʻetau fānau ako mei he taʻu kuo ʻosi ki he taʻu ni. Pea ʻoku ou fie fakafofongaʻi ai ʻa e Potungāue Ako ʻa e Siasi, ʻa e kei fakamālōʻia ai pē ʻa e World Bank, fakafou mai ʻi he polokalama ko ia ko e SET Project. Naʻa nau totongi ʻa e ako ʻa e fānau ako ʻe toko 46, fakafuofua ia ki he paʻanga ʻe 14,000 tupu. Ki he kau ako tutuku nau siʻi fakapaea ʻi he ʻIkale, ʻAmelika, naʻa nau foaki mai ʻa e sikolasipi ki he fānau ako ʻe toko 27. Kau ako tutuku Kolisi Sangato Petelo Sanele, nau fakapaea ʻi ʻAmelika, ʻi he kiʻi kolo ko ia ko Riverside. Nau totongi mai e ako e fānau ʻe toko 24. Ko e talu eni e kamata mai ʻenau sikolasipi mei he 2004 ʻoku kei hoko atu pē. Ki he kulupu ko ia ʻoku ʻiloa ko e Falaleu Aotearoa United, totongi mai e ako e fānau ako ʻe toko 15. Ki he fāmili Lousi mei Nuʻusila, mo e mātuʻa mo Fungamisi, Lototō foaki mai e sikolasipi ki he fānau ako toko fā. Ki he fāmili ʻo Sefa Tuʻimoala, mei Nuʻusila pea mo Taʻanea. Totongi mai e ako ʻa e fānau ako toko nima. Tauhi palokia, Faata Taniela ʻEnosi. Ne meʻa fakalongolongo mai pē, ʻo totongi mai e ako ʻa e fānau ako toko fā. Ki he kalapu hala sikī ʻo Mataʻaho, totongi mai ʻa e ako ʻa e fānau ako toko fā. Pea kia Sione Kaoniua, ko e fakamanatu ai pē ʻo Sione Lahi, totongi mai ʻa e sikolasipi ʻa e fānau ako toko taha, kae ʻumaʻā foki ʻa e kautaha ko ia ʻoku ʻiloa ko e Tonga Offshore Mining Limited, nau kei totongi mai pē pea mo e fānau ako ʻe toko taha. Ko e tuʻunga fakapaʻanga ʻa e kolisi, ʻoku fakatefito ʻa hono fakalele fakaʻaho ʻa e ʻapiako he taʻu kotoa pē, mei he kupu fekauʻaki lalahi ʻe ua. Ko e ʻuluaki ko e PTA, pea mo ʻenau patiseti ko e paʻanga ʻe 30,000. ʻOku tānaki he kamataʻanga e taʻu, pea ko e fika ua, ko e ako lolotonga, pea mo ʻenau patiseti ko e paʻanga mo ia ʻe 30,000. Tānaki he kongaloto e taʻu. Ko e sēniti ko eni, ko ia ʻoku fakalele fakaʻaho ʻaki ʻa e ʻapiako ʻi he taʻu fakaako takitaha. Fakamālō ki he Sea PTA, kōmiti, kae ʻumaʻā e mātuʻa. Ko e ako lolotonga foki, ko e ako lolotonga pē ʻa e hingoa, ka ko e mātuʻa ai pē. Te nau toe tānaki mai mo e 30,000 ko eni, ʻo kau atu ki ai pea mo e poupou ʻa e kau faiako, ke hoko atu ʻaki ʻa e konga hono ua ʻo e taʻu. Mālō foaki. ʻI he malaʻe ʻo e sipoti, naʻe fakahoko ʻa e sipoti fakafale ʻa e kolisi ʻi he ʻaho 15 mo e 16 ko ia ʻo Fēpueli, pea naʻe ikuna ia he fale ko Soane. Ua e fale ʻo Tamiano, tolu e fale ko Patesio, pea ikuna he tafaʻaki ʻe taha ʻa e fale ʻo Saimone. Naʻe fakahoko e sipoti fakaako ʻa e Vahefonua Vavaʻu ʻi he ʻaho 13 mo e 15 ko ia ʻo Maʻasi, pea naʻe ikuna he kolisi ʻa e mētali fakalūkufua ʻe 115. Ko e mētali koula ʻe 47, siliva ʻe 35, pea mo e polonisi ʻe 33. Pea tuʻukimuʻa ai ʻetau fanga kiʻi longaʻi fānau, ʻo kau ai e ngaahi hingoa ko eni: Malia Takau, Talanoa Vaka, Tatiana Tai, Anthony Mafi, pea pehē kia Tēvita Tauheluhelu. Ne kau atu foki ʻetau fānau ako ʻe toko 19 ki he timi sipoti ʻa e Vahefonua, ke kau atu ki he sipoti ʻa Tongatapu. Pea ne foki mai e fānau ako mei Kēlana, pea mo e mētali ʻe 19. Tuʻukimuʻa ai ʻa e kiʻi talavou ko Paula Mailangi. Ko e ʻakapulu. Ne ikuna he kolisi ʻa e timi ʻakapulu ʻe tolu. Ko e Grade 2, Grade 3, pea mo e timi lalahi taha, First 15. Naʻe toʻo ai e toko 10, pea mei he fānau First 15, ke kau atu he timi ko ia ʻa e Vahefonua Vavaʻu, heʻenau kau atu ke feʻauhi ʻa e Vahe Tongatapu. ʻA ia naʻa nau fika fā ai. Naʻe toe kau atu pea mo e fānau ki he timi fakafonua ʻa Tonga, ne folau atu ʻi he under 15 mo e under 16 ki Tongatapu, ʻo folau atu ki Nuʻusila ʻo fakahoko e ngaahi vaʻinga. Pea naʻe takimuʻa ai, pea mo tuʻukimuʻa ʻa e kiʻi talavou ko Tēvita Vaipulu. ʻI he malaʻe ko ia ʻo e ʻakapulu faka-ʻAositelēlia, lolotonga kau atu e toko ua ʻetau fānau ki he timi ʻakapulu faka-ʻAositelēlia ʻoku lolotonga ʻi ʻAositelēlia. Pea ʻoku lolotonga kau atu pea mo ʻetau fānau ako ʻe toko 10 ki he teuteu ʻa e timi ʻa Vavaʻu ke fononga atu ki Fisi ʻi he sipoti tatau ai pē. Naʻe ikuna ʻe he fānau ako fefine ʻa e kolisi ʻa e timi netipolo ʻe taha, ʻa ia ko e Midget A, pea ko e toenga leva e ngaahi timi naʻa nau fika ua. Ne kau atu ʻa ʻetau fānau ako ki he ngaahi timi soka fakafonua ʻa Tonga, fakafofongaʻi e fonua ki he ngaahi vaʻinga ʻi tuʻapuleʻanga. Pea takimuʻa ai ʻa e kau finemui ko eni, Oko Taufoʻou, Angel Mailangi, pea pehē foki kia Tamaʻa Faletau. Tafaʻaki fakalaumālie ʻa e kolisi. Neongo ʻoku akoʻi tuʻupau ʻa e lēsoni fakalotu, ka ʻoku toe tānaki pea mo e ngaahi polokalama fakalaumālie kehekehe lolotonga e taʻu ki heʻetau fānau. ʻO kau ai ʻa e ngaahi misa fakamanatu, misa fakauike ua, Misa ʻi he kamata mo e ʻosi e teemi kotoa pē. Kau atu ki ai mo e polokalama fakafoʻou fakalaumālie ʻa e fānau ako fakalēvolo, pea pehē ki he kau faiako. Kau atu ki ai mo hono teuteuʻi e fānau ke tali e ngaahi sakalameta mahuʻinga Siasi, papitaiso, kofesio, kae ʻumaʻā ʻa e sakalameta ʻEukalisia. Toe kau atu foki mo e kau faiako ʻi he polokalama fakamafola lotu, ko e fai misa fakataha pea mo e pātele chaplain ʻa e ʻapiako ki he tukui motu, ki he kāinga ʻo e Siasi ʻoku ʻi motu mamaʻo. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku taʻofi e ako ʻi he hoko ʻa e 12 ʻi he ʻaho kotoa pē, kae lau e fetapa. Tafaʻaki fakasōsiale, ke kakato hono teuʻi e fānau ke moʻui lounima, ne lava lelei hono teuteuʻi, pea mo hono fakahoko e polokalama fakasōsiale ʻa e fānau ako lalahi. Pea ko e taha eni e polokalama fakafiefia ki he feohi ʻa e fānau ʻia nautolu pē, ʻikai ngata ai ko e kau mai ʻa e mātuʻa, kau ako tutuku, pea mo e kau faiako. Ne toe lava foki ke toe fakafeohi ʻetau fānau ako, tautefito ki he fānau ako lalahi, mo e fānau ako pea mei he Macaulay High School mei Nuʻusila, ʻi he taha ia ʻo ʻenau ngaahi ʻaʻahi mai fakaako ki Vavaʻu ni, ki Kēlana ni. Ko e ngaahi nima tokoni ʻa e ʻapiako. ʻOku ou fie fakamālōʻia heni ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻa e kolisi, kae pehē foki ki he ngaahi kupu felāveʻi ne mou fakahoko ha tokoni mo ha poupou ki he ako lolotonga he taʻu ni. ʻOku kau heni ʻa e fakamālō lahi ki he palesiteni mo e kau mēmipa ʻo e ongo kalapu, ko e kalapu pukepuke fonua ʻo Kolofoʻou, kae ʻumaʻā e kalapu Nāsaleti. Tokoni mo e fakaivia ʻoku fai ki he kau faiako, kae ʻumaʻā e ʻapiako lolotonga ʻa e taʻu. Ki he kau palesiteni, mo e kau mēmipa, mo e ngaahi kōmiti ʻo e ako tutuku, ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, Tongatapu, kae ʻumaʻā Vavaʻu ni, pea mo e ngaahi toʻu ako kotoa pē. ʻO kau atu ai ʻa e toʻu ako ko eni, ko e kalasi Vaka Koula, Sangato Petelo Sanele. Ko e ʻepoki foʻou ia kuo aʻu, ʻa e tokoni ʻa e kau ako tutuku, ko e tutuku pē, ko e tokoni pē ʻa e foʻi kalasi. Ko e foʻi kalasi, ʻoku ʻikai ko e toʻu ako. Pea ko kinautolu ia naʻa nau ako he kolisi he 1982 ki he 1987. ʻI he toki situʻa atu ʻenau ʻiunioni ne fai mai ki he ʻapiako ni, pea naʻa nau foaki ai ʻenau paʻanga 10,000, ko e scholarship ia ki he taʻu foʻou, pea ʻe fakahā atu ia heni. Pea ko hono ongo fakafofonga, ʻoku na meʻa atu pē ʻi muʻa, Maikolo Filitonga pea mo Tukulolo. Mahalo ko ʻena maʻu ako eni, taimi naʻa nau ako ai, mahalo naʻa na maʻu ako naua ʻi ʻolunga he ʻululopa. Mālō e fakafofonga. Ko e kau faiako ʻe hiki atu. ʻE mavahe atu mei he Potungāue Ako ʻa e Siasi, pea mei he ʻapi ni, ʻa Tatiana Siasau, Christina Lui, Matelita Foster, pea mo Tautala Fukofuka. Hoko atu ʻenau fononga. Konisa Siasau, pea mo Hingano Kaufusi, kuo aʻutaki mai ʻena poaki teemi ʻe taha. Te na toki kamata ngāue ʻi he teemi ua ʻo e taʻu foʻou. Fai atu ha folau, ko e ʻuhinga ko e fāmili. Ko e ongo tangataʻeiki pātele, chaplain ʻa e ʻapiako, Fakataika Kaihea, pea pehē foki kia Fehikite Malokula, na kei fakaongoongo ki he tuʻutuʻuni ʻa e kau taki, ʻa e kau pātele, ʻi haʻana hoko atu ʻi he taʻu foʻou. ʻI he lolotonga e taʻu, ne mālōlō atu ai ʻa e taha e kau faiako ngāue ʻofa ʻa e Siasi, ʻa e ʻapiako, ko Taukolomaha. Ko e tokotaha ko eni, ne kole he taʻu kuo ʻosi, ke meʻa mai ʻo tokoni, pea ne tali lelei. Pea makatuʻunga he ui ʻa e Siasi, ʻe poaki mai e tokotaha ko eni, pea naʻe fai hono fakamālōʻia ʻa ʻene ngāue ʻofa maʻa e Siasi. Pehē foki kia Paea Tauheluhelu, ne foki atu ia ki muli ʻo hoko atu ʻa e ako, pea ne fakapapauʻi ka hili ʻa e ako, te ne toe foki mai ki Kēlana. Ko Sustina Koluse, ko e faiako ia ʻi he akoʻanga Saine Hā. Naʻa ne tali lelei e fakatangi, ke ne lava mai ʻo faiako fakataimi ʻi he taha e ngaahi lēsoni form 7. Teʻeki ai ke fakapapauʻi pe kei hoko atu ʻa Sustina he taʻu foʻou. Ko e kau faiako kotoa ko eni, nau mamaʻo atu, ʻe fiemaʻu honau fetongi ki he taʻu foʻou. Pea ʻoku ʻoatu ai e fakaafe kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau ʻi he malaʻe ko eni ʻo e faiako ʻi he siasi, pea tatau pē mo Vavaʻu ni mo Tonga ni. Mou kātaki ʻo tokoni mai, fiemaʻu ke fetongi ʻa kinautolu ko eni kuo mavahe atu mei ʻapiako, kae hokohoko lelei atu ʻa e fatongia fakafaiako ʻi he taʻu foʻou. Ko e kau sponsors ʻo e kātoanga foaki pale ʻo e 2024. Ko e taʻu kotoa pē ʻoku fakahoko ai he ʻapiako ha fakatangi ki siʻi ngaahi pisinisi, kautaha, kulupu, fāmili, mo e kāinga ʻofa kehekehe, ke kiʻi fakatotoe he fakakakato ʻaki e fatongia ʻo e ʻapiako fakaʻosi ki he taʻu, ko hono fakapaleʻi ʻo ʻetau fānau. Pea ko e taʻu kotoa pē ʻoku meimei ko e ngaahi hingoa tatau ai pē. Pea ʻoku ou loto pē ke ui atu homou ngaahi hingoa, neongo ʻoku ʻikai ke mou loto ki ai. Ko e feinga pē ke fakahounga homou ʻofa mo e foaki, ʻo lava lelei ai ʻa e fatongia ʻo e ako mo e siasi, ki hono fakahoungaʻi ʻa e lavameʻa kuo maʻu heʻetau fānau. Ki he toʻu ako 7680, Bruno Fifita mo e fāmili, Moeʻia ʻOneʻone, ʻAlipate Guttenbeil Trading, ki he sea pea mo e kautaha ʻa e PTA, kia Haini pea mo Fifita Costa mo e fāmili, ki he Talalopa, ki he Fakalangilangi, Honourable Kuita, Samiu Kuita Vaipulu mo hono fāmili, ki he Kalapu Pukepuke Fonua Ua Kolofoʻou, Kalapu Nāsaleti, Pangikē PSP, ki he Flying Anymore, kia Stephen Pongi, ki he Motor Parts Services, ki he Tapu Tafoki mei he Lolo ʻAlaevalu mei ʻIkale, Bella Vista Cafe, ki he Pōteki Guest House, Hāmani pea mo ʻAlilia Guttenbeil, ki he Ako Tutuku, Sangato Petelo Sanele ʻo Vavaʻu, kia Semisi Tauʻalupe mo e fāmili ki ʻAmelika, Pangikē MPFA, ki he kautaha TCC, kia Kasenf, Toketā ʻAlangi Tangitau mo e fāmili, Paea Tapueluelu, Nisa Siasau, ki he ako tutuku ko ia naʻa ku fakapaea ʻi he QE Nuʻusila, ki he kautaha ʻoku ʻiloa ko e Vipa Vavaʻu, Kalapu Laione, Snap Enterprises, ʻAtonio Vaka mo e fāmili, kau ako tutuku naʻa ku fakapaea ʻi he ʻIkale mei ʻAmelika, Office Equipment, pea pehē ki he kautaha AA Retailer. Hangē ko ʻeku fakalavelave kimuʻa, ka ne taʻeʻoua hoʻomou ʻofa mo e tokoni, heʻikai lava ke fakakakato e fatongia ni. Fakatauange mo e ʻOtua Māfimafi ke ne fakafonu hoʻomou ngaahi ʻaiʻanga meʻa, ʻuhinga ko e foaki kuo mou fai. ʻOku ou kole ke fakamulimānoa ʻaki ʻa e fakahohaʻa ni ʻa e kole fakamolemole ki ha tō fatongia ne mahehei. ʻOku ou kole ke hūfanga atu pea te u unga ʻi he maletile ko ia ʻa e ʻapiako, Sangato Petelo Sanele. He ʻoku moʻoni e lea ʻoku taka, ne ʻikai tuku e vaka kae fai ha kakau. Pea neongo pē ʻa e siʻi e lele kaihaʻa, kae fai pē, pea ko e potopoto ʻa Niumuipē. Kae fakafetaʻi, kuo tau lūsia pē ki taulanga, pea ke ʻoʻona maʻu ai pē ʻa e langilangi mo e kolōlia ʻo taʻengata. ʻOku ou fakamonūʻia atu ʻa e teuaki ʻo e Kilisimasi mo e taʻu foʻou. Tuʻa ʻofa atu. ʻOku ou toki meʻa mai ia ki he. Fakamālō ki he tangataʻeiki puleako, Honourable Samiu Kuita Vaipulu, ko e fakaafe fakalangilangi ʻo e kātoanga foaki pale ko hono 58, ki hono fakamālōʻia ʻo e ngāue ola ʻa e fānau Sangato Petelo Sanele. Pea kiate kimoutolu ʻa e kau fakaafe hono kotoa. Kuo tau aʻu mai ki he konga ʻuluaki ʻo e fakamālōʻia ʻo e pongipongi ni, ko e foaki ʻo e ngaahi pale makehe, pe ko e Special Prizes Award. ʻE fakahoko atu ia ʻe he taha ʻo e kau faiako, ko Filifili ʻAuloʻoteine Siasau. Mālō. Kole ke u kei hūfanga atu ai pē he tala fakatapu ne kamata atu ʻaki ʻetau kātoanga foaki pale ni, kae ʻatā mo au ke u fakahoko atu ʻa e ngaahi pale makehe ni. Ko e kotoa e ngaahi pale ko eni, ko e meʻaʻofa foaki ʻe he Kelana Ex-Student 7680, Puluno mo Vaiola Fifita mo e fāmili, Kalapu Nāsaleti, Sam Restaurant, Motor Parts Services, Tonga Communication Corporation, Paea Tapueluelu, ʻAtonio Vaka mo e fāmili, pea mo e Kelana Ex-Student ʻAmelika. ʻOku ou fakaafeʻi atu heni ʻa Maikolo Filitonga, ko e Palesiteni ʻo e Vaka Koula ʻo Sangato Petelo Sanele, kalasi ʻo e 1982 ki he 1987, ke ne kātaki fakamolemole, kae lava mai muʻa ʻo foaki ʻa e meʻaʻofa ʻa e fānau. ʻI he Form 1 Obedience, tokotaha maʻu ako lelei taha, ʻoku ʻi ai ʻa e māhanga. ʻUluaki, ʻoku ʻave ki Makave pea mo ʻUtulangivaka, Nikola Siasau. Ko hono ua, ʻoku ʻave ki Lapaha Tongatapu pea mo ʻUtulangivaka, Malia Fusi Vake. Ko e tokotaha ni, ʻoku ne toe maʻu pē ʻa e tokotaha angalelei ʻo e kalasi. Tokotaha teunga ako lelei taha, ʻoku ʻi ai ʻa e māhanga, ʻuluaki Kalolaine Havea ʻo Kāmeli pea mo e ʻAlo ʻi Talau. Ko hono ua ʻoku ʻave ia ki Leimātuʻa ʻe ʻEnimoa Taufoʻou. Tokotaha ako fakalakalaka ki he Form 1 Obedience, ʻoku ʻave ki Kāmeli pea mo Kolofoʻou ʻe Malia Takau. Ko e meʻaʻofa ko eni ʻoku foaki ia ʻe he Kelana Ex-Student 7680. Form 2 Respect. Tokotaha maʻu ako lelei taha, ʻoku maʻu ia ki Kolofoʻou pea mo ʻUtulangivaka, Taliai Lavakeiʻaho. Tokotaha angalelei ʻo e kalasi, ʻoku ʻave ki Pangaimotu ʻe Evangeline Foliaki. Teunga ako lelei taha, ʻoku maʻu ia ki he ʻAlo ʻi Talau, Joseph Haʻunga. Tokotaha ako fakalakalaka ki he Form 2 Respect, ʻoku ʻave ki Kāmeli, ʻIlaisaane Fisiʻiahi. ʻI he Form 2 Love. Tokotaha maʻu ako lelei taha, toe maʻu ʻa e ako fakalakalaka ʻo e kalasi, ʻoku ʻave ki Leimātuʻa, ʻIsapela Mākoni. Tokotaha angalelei taha ʻi he kalasi, ʻoku ʻave ki Niuafoʻou pea mo Leimātuʻa, Filipe Kata. Teunga ako lelei taha, ʻoku ʻave ki Fungamisi pea mo Vete, Christy Tapueluelu. Form 3 Sharing. Maʻu ako lelei taha ʻoku ʻave ki ʻUtulangivaka, ʻUnaloto Kimoana Kolo. Tokotaha angalelei taha, ʻoku maʻu ia ki Leimātuʻa, ʻe Fonokalafi Fili. Teunga ako lelei taha, ʻoku ʻave ki Tefisi, ʻe Viliami Kiu. Ko e ako fakalakalaka, ʻoku maʻu ʻe Halaufuli ʻIlaisaane Vakameilau. ʻI he Form 3 Generosity, tokotaha maʻu ako lelei taha, toe maʻu e teunga ako lelei taha, ʻoku ʻave ki he Kāmeli ʻAloitalau Lisa Havea. Tokotaha angalelei taha ʻi he kalasi, ʻoku ʻave ki Makave pea mo ʻUlanguvaka Christina Siasau. Ako fakalakalaka, ʻoku ʻave ia ki Kolofoʻou pea mo ʻEne ʻAfitahi ʻAlofi Tonga. ʻI he Form 4 Fortitude, maʻu ako lelei taha, ʻoku ʻave ki Mangia ʻe Don Rina Taufoʻou. Tokotaha angalelei taha ʻi he kalasi, ʻoku ʻave ki ʻEne ʻAfitahi ʻe Lute Vailea. Ko e meʻaʻofa ko eni, ʻoku foaki ia ʻe he Kēlana Ex-Student 7680. Teunga ako lelei taha, ʻoku ʻave ki Leimātuʻa ʻe Kafuʻaho Tameifuna. Ako fakalakalaka, ʻoku ʻave ia ki ʻUtulei pea mo Feletoa Fakaʻosi Kaloni. ʻI he Form 4 Patience, maʻu ako lelei taha, ʻoku ʻave ki Houmelei Soane Halafihi. Tokotaha angalelei ʻi he kalasi, ʻoku ʻave ki ʻEne ʻAfitahi ʻIsapeli Taufoʻou. Teunga ako lelei taha, ʻoku ʻave ki Kāmeli pea mo ʻEne ʻAfitahi Sione Tauheluhelu. Ako fakalakalaka ki he Form 4 Patience, ʻoku ʻave ki Feletoa Pola Mailangi. ʻI he Form 5 Integrity, maʻu ako lelei taha, ʻoku ʻave ki Houmelei ʻAlovili Halafihi. Tokotaha angalelei ʻi he kalasi, pea toe maʻu e ako fakalakalaka, ʻoku ʻave ki ʻEne ʻAfitahi ʻe Moana Tonga. Ko e teunga ako lelei taha, ʻoku ʻi ai ʻa Māhanga, ʻuluaki ʻoku ʻave ki ʻUtulanguvaka pea mo Kolofoʻou, Lea ʻAesina Lavakeiʻaho. Ko hono ua ʻoku ʻave ki Makave pea mo Mangia, Sulieti ʻOtuhouma. ʻI he Form 6 Trustworthy, maʻu ako lelei taha ʻoku ʻave ki Pangaimotu, Siunita ʻUlutaufonua. Tokotaha angalelei taha ʻi he kalasi, pea ʻoku hoko ko e taki lelei, ʻoku ʻave ki Ofu pea mo ʻOtumapa, Malia Sustina Fakaʻosi. Teunga ako lelei taha, ʻoku ʻave ki Tuanekivale pea mo ʻUtulanguvaka, Bernadette Foakiheʻofa-Līʻoa ʻUlupano. Ko e ako fakalakalaka, ʻoku ʻave ki Feletoa Oko Taufoʻou. Form 7 Wisdom. Maʻu ako lelei taha, pea toe teunga ako lelei taha, ʻoku ʻave ki Niafutahi pea mo Kolofoʻou, Amenta Moa ʻAutele ʻIsapela Lui. Tokotaha angalelei taha, ʻoku ʻave ki Makave pea mo ʻUtulangaka, Kunta Daniel Smert Junior Siasau. Ko e meʻaʻofa ko eni, foaki ʻe Kelana ex-student 7680. Ko e ako fakalakalaka ki he Form 7 Wisdom, ʻoku ʻave ki Kolofoʻou pea mo Niafutahi, Losalio Lesieli Lesila Fehoko Tonga. Ko e niʻihi eni ʻoku fakapaleʻi tuʻunga he fakalakalaka ʻo ʻenau uifi. ʻOku foaki ai e angalelei ʻa Paea Tapueluelu pea mo e fāmili. ʻUnaloto Siasau. Taliai Lavakeiʻaho. Christy Tapueluelu. Sisilia ʻUlutaufonua. Pea mo Penitiketo Siasau. A special awards, a full scholarship for the year 2025, ko e meʻaʻofa ʻa e Vaka Koula ʻo Sangato Petelo Sanele, kalasi ʻo e taʻu 1982 ki he 1987, ʻoku ʻave ki Tuʻanuku, kia Langakali Tangi. Mei he malaʻe ʻo e sipoti. Ko e kau helo eni mei he malaʻe sipoti ʻatelita. ʻI he Midget Girls, Malia Takau. Junior Girls, ʻUnaloto Kimoana Kolo. Intermediate Girls, ʻIlaisane Vakameilau. Senior Girls, Mamei Sinimani Tuʻi. Pea mei he Open Girls, ʻAna Malia Teʻekafa. ʻI he Midget Boys, Anthony Mafi. Junior Boys, Tevita Tauheluhelu. Ko e star ia he malaʻe niponi, pea mo Loto Teufaiva foki. Intermediate Boys, Falanke Teʻekafa. Senior Boys, Semisi Fifita. Open Boys, Timothy Tonumaitonga. ʻI he malaʻe ʻakapulu. Grade 1, fōueti lelei taha, Salesi Hungalu. Tautuaʻa lelei taha, ʻAsipeli Tangi. Grade 2, fōueti lelei taha, Paula Mailangi. Ko e tokotaha ni naʻa ne fakafofongaʻi ʻa Tonga ni he timi fakafonua ʻa Tonga under 16. Tautuaʻa lelei taha ki he grade 9, Feofaʻaki Fili. Grade 3, fōueti lelei taha, Tēvita Vaipulu. Ko e tokotaha ni foki naʻa ne fakafofongaʻi ʻa Tonga ni he timi fakafonua ʻa Tonga under 16. Tautuaʻa lelei taha ki he grade 3, Sangato ʻUlutaufonua. Grade 4, fōueti lelei taha, Sione Vaea. Tautuaʻa lelei taha, Flanke Teʻekafa. Ko e tokotaha ni naʻa ne fakafofongaʻi ʻa Tonga ni he timi fakafonua ʻa Tonga under 16. ʻI he senior leva, fōueti lelei taha, Viliami Fifita. Tautuaʻa lelei taha, Sēmisi Fifita. Pea mei he netipolo, ʻi he midget, ʻIlaheva Fili. Junior, Netili Kaufusi. Intermediate, Fusi Kavamoʻungaʻone. Pea mei he senior, Oko Taufoʻou. Ko kinautolu eni e kau matāpule fai fatongia ki he taʻu 2024. Matāpule lahi fefine, Suliana Lona Tapueluelu ʻo Fungamisi pea mo Vete. ʻAmenta Moa ʻAutele ʻIsapela Lui ʻo Niuafoʻou pea mo Kolofoʻou. Bernadette Foaki Heʻofa-liʻoa ʻUlupano ʻo Tuanekivale pea mo ʻUtulakivaka. ʻAiona Kata ʻo Leimātuʻa. Malia Sustina Fakaʻosi, pea mei Ofu pea mo ʻOtumapa. ʻAna Malia Teʻekafa, pea mei Mataika pea mo Falaleu. Pea mo Siunita ʻUlutaufonua ʻo Pangaimotu. Matāpule lahi tangata, Robert James Haʻunga ʻo Kāmeli pea mo e ʻAlo-ʻi-Talau. Sosefo Siketi Mailangi, pea mei Fungamisi pea mo Feletoa. Paul Haack, Taoa, Palesi pea mo Toula. Sililo Siasau, pea mei Mataika pea mo ʻUtulangivaka. Edgar Piliote ʻo Tonga Haack Junior, ʻo Taoa, Palesi, pea mo Toula. Kunda Siasau, ʻo Makave, pea mo ʻUtulangaka. Sione Kelekolio Kaloni, ʻo ʻUtulei, pea mo Feletoa. Fakaʻosi, ʻo Tokemoana Falekakala, ʻo ʻUtulei. Ko kinautolu ena e kau faiako te nau mavahe atu pea mei he Potungāue Ako ʻa e Siasi. Tatiana Siasau, ʻo Halaufuli, pea mo Kolofoʻou. Tautala Fukofuka, ʻo Ofu pea mo Houmelei. Pea mo Christina Lui, ʻo Neiafutahi, pea mo Kolofoʻou. Ko eni ia ʻa e ongo faiako tōnunga maʻa Kēlana ki he 2024. Visesio Hausia. Pea mo Tēvita Palu ʻOneʻone Junior. Ko e lava lelei ia e konga ʻuluaki ʻo e foaki pale makehe ʻa e fānau, pea ʻoku ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he Palesiteni ʻo e Vaka Koula ʻo Sangato Petelō Sanele, kalasi ʻo e taʻu 1982 ki he 1987, Maikolo Filitonga. Mālō. Fakamālō atu. Ko e konga hono ua, ko e foaki e ngaahi setifiketi ki he fānau ako Form 3 ne nau kau atu ki he China Aid Agriculture Technical Assistance Project. ʻE fakahoko atu ia ʻe Visesio Hausia. Kole atu ki he kau kuaea ke mou teuteu ke hoko mai he hili ʻa e foaki setifiketi ko eni. Mālō ʻaupito. Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu ne tau kamata ʻaki. Ka ʻatā muʻa moʻoku ke u fakahoko atu ʻa hono ui ʻa e niʻihi mei he Form 3 Agriculture ne nau kau atu ki hono ngāueʻi ʻa e poloseki tokoni mei Saina, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e China Aid Technical Assistance Project ki he Form 3 Agriculture Students. Ko e ngaahi setifiketi kotoa ko eni, ko e foaki ia ʻe he kau Saina tokoni mei he kotoa mei he kau Saina. ʻOku ou fie fakaafeʻi atu heni ʻa e fakafofonga mei he kau Saina ke kātaki ʻo lava mai ki muʻa, ʻo foaki ange muʻa ʻa e ngaahi setifiketi ko eni ki he fānau ʻeki Form 3. Mele Televave mei Hunga pea mo Haʻapai. Fualupe Sāmani pea mei Tānea. Vikatōlia Taufoʻou mei Taʻanea pea mo Neiafutahi. ʻEneʻio Latavao mei Leimātuʻa. Malia Falakika Tapueluelu mei Holonga pea mo Neiafutahi. Malia Petelika Poumeʻe mei Makave pea mo Masilamea. William Kiu mei Tefisi. Fono Kalafi Fili mei Leimātuʻa. Paea Tonga mei Makave pea mo Neiafutahi. Joseph Foliaki mei Pangaimotu. ʻAlani Falekakala mei ʻUtulei. Melioti Fifita mei Longomapu pea mo Fungamisi. ʻEsafe Falekakala mei ʻUtulei. Petuliki Petelo mei Pangaimotu. Mākisi Tuita mei Homelei. Miseo Tuimoala mei Leimātuʻa. ʻAlofi Tonga mei Kolofoʻou pea mo Neiafutahi. ʻEinisō Mailangi mei Feletoa. Lisa Havea mei Kāmeli mo e ʻAlo ʻi Talau. Faafe Fakalāngilangi, ko e ngataʻanga ia ʻo e siʻi foaki certificate ʻo e fānau ako naʻa nau kaungātāmaki ki he polokalama ako ʻo e ako tokoni mei Saina. Mālō. Holo pē hoʻo meʻa Faafe Fakalāngilangi mo e kau fakaafe hono kotoa. Ko e lava ia e konga ʻuluaki ʻo e foaki pale. Kimuʻa ia, tuku pē muʻa ke fakamālōʻia ʻa kinautolu ne nau tokoni mai ke fakapaʻanga ʻa e kātoanga foaki pale ʻo e ʻaho ni. Ki he ex-student 7680, Puluno Fifita mo e fāmili, Moeʻia ʻOneʻone, Albert Guttenbeil Trading, PTA, Haini mo Fifita Costa mo e fāmili, Talalo Pā, Honourable Samiu Kuita Vaipulu, Kalapu Puepue Fonua Ua, Kalapu Nasaleti, BSP Bank, Alphonsus Kilpaul, Sam Restaurant, Stephen Pongi Gas Station, Motor Parts Services, Tapu tafoki mei he Lolo ʻa Halaevalu mo e ʻIkale, Bella Vista Cafe, Poteki House, Hāmani mo ʻAlilia Guttenbeil, Kelana ex-student ʻa Vavaʻu, Sēmisi Tauʻalupe, MPF Bank, Tonga Communication Corporation, Carl Sanf mo e fāmili, Doctor Alan Tangitau mo Lātū mo e fāmili. Paea Tapueluelu, Nisa Siasau, Kelana ex-student Nuʻusila, Vipa Vavaʻu, Kalapu Laione, Snap Enterprises, ʻAtonia Vaka mo e fāmili, Kelana ex-student ʻAmelika, Office Equipment, Kalasi 8287, Vakakoula ʻo Sangato Petelo Sanele, AA Retailer, pehē foki ki he Universal Pharmacy Clinic, pea mo e fakamālōʻia, Sefa Tuimoala mo hono fāmili, pehē foki kia Kefi Lousi Scholarship Award. Te tau hoko atu leva he ʻaitemi hono hoko, fakahoko atu ʻe he kau kuaea. Ko e hingoa ʻo e hiva, ko e Pie Iesu. ʻA ia ko hono ʻuhinga, Merciful Jesus. Ko e hiva Katolika Loma. Kātaki ke tau pasipasiʻi mai e fānau kuaea. Mālō. Fakamālō atu kia Tēvita Palu ʻOneʻone Junior pea mo e kau kuaea. Fakaʻofoʻofa lāngilangi, ko e konga hono ua ʻo e kātoanga foaki pale, ko e ngaahi pale kiate kinautolu kuo ola ʻenau ngāue fakaako he taʻu fakaako ko eni, ʻi he lēvolo 1 pea mo e 2. ʻE fakahoko atu ia ʻe he taha ʻo e kau faiako, ko Pisila Lupe ʻUlupano. Fakamanatu atu ki he kau tauʻolunga ke teuteu mai ʻi he hili ʻa e foaki pale ko eni. Mālō ʻaupito. Kole ke u hūfanga atu ai pē he tala fakatapu ne kamata atu ʻaki ʻetau kātoanga foaki pale. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke u fakahoko atu ʻa e ola ʻa e ngāue ʻa e fānau ʻi he lēvolo ʻuluaki pea mo e ua. Ko e kotoa e ngaahi pale ko eni ko e meʻaʻofa foaki ia ʻe he Kēlana ex-student taʻu 7680, Moeʻia ʻOneʻone pea mo e fāmili, kulupu Taputafoki mei he Loloʻa Halaevalu mo e ʻIkale. Hāmani pea mo ʻAlilia Guttenbeil pea mo e fāmili. Nisa Siasau mo e fāmili. Kēlana ex-student ʻAmelika. Snap Enterprises, Office Equipment Vavaʻu. Vaka Koula ʻo Sangato Petelo Sanele, kalasi ʻo e taʻu 8287. Doctor ʻAlani Tangitau pea mo e fāmili, pea mo e ANA Retailer. ʻOku ou kole ke u fakaafeʻi heni ʻa Penitoʻa Tonga, ko e sea ʻo e PTA pea mo e poate ako ʻa e akoʻanga, ke ne kātaki fakamolemole, ka ke lava mai muʻa ki muʻa ʻo foaki ʻa e meʻaʻofa ʻa e fānau. Lupieni Tupou, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Religious Education, pea mei Haʻakio. Bronwyn Kafoa, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Religious Education, pea mei Leimātuʻa. Mele Māhina, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, pea mei Tefisi. Haumole ʻAso Taʻafua, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Fakatonga, pea mo e lēsoni Religious Education, pea mei Tuʻanuku. Tiseni Loketi, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Mathematics, pea mo e Religious Education, pea mei Toula. Noela Tuʻimoala, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, pea mo e Religious Education, pea mei Taʻanea. Maʻu pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato, ko e meʻaʻofa ʻa Sefa Tuʻimoala pea mo e fāmili. ʻAhiʻahi Tauʻalupe, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, pea mo e lēsoni Lea Fakatonga, pea mei Kāmeli, pea mo Pangaimotu. Mikaele Mailangi, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Religious Education, pea mei Feletoa. Maʻu pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato, pea mei Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. ʻEnimoa Taufoʻou, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Mathematics, Reading, Science, Religious Education, pea mei Leimātuʻa. Maʻu pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato, ko e meʻaʻofa ʻa Sefa Tuʻimoala pea mo e fāmili. Nikola Siasau, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Mathematics, Lea Fakatonga, lēsoni Science, Religious Education, pea mo e lēsoni Mūsika, pea mei Makave, pea mo ʻUtulangivaka. Maʻu pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato, pea mei Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. ʻIlaheva Fili, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Lea Fakatonga, Science, Religious Education, pea mo e Music. Toe tuʻu ki muʻa ʻi he lēsoni Mathematics, pea mei Leimātuʻa. Maʻu pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. Malia Fusi Junior Vake, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Mathematics, Lea Fakatonga, Reading, Science, Religious Education, pea mo e Music, pea mei ʻUtulangivaka, pea mo Lapaha Tongatapu. Maʻu pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. Malia Takau, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Mathematics, Lea Fakatonga, Reading, pea mo e Science. Tuʻu ki muʻa ʻi he lēsoni Religious Education, toe tuʻu ki muʻa ʻi he lēsoni Music. Pea mei Kāmeli, pea mo Kolofoʻou. Maʻu mo e meʻaʻofa, pea mei he Kēlana ex-student taʻu 7680, pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. ʻAtuʻila Loseʻula Kalolaine Havea. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Mathematics, Music, Religious Education, tuʻukimuʻa he lēsoni English, tuʻukimuʻa he lēsoni Lea Faka-Tonga, tuʻukimuʻa he lēsoni Reading, toe tuʻukimuʻa he lēsoni Science. Pea mei Kāmeli, pea mo e ʻAloʻitalau. Maʻu pea mo e meʻaʻofa, pea mei he fāmili ʻo Doctor Alan Tangitau, fakataha mo e gift voucher, shopping from Snap Enterprises, gift voucher, pea mei he A&A Retailer, ko e Naunau Ako, pea mo e scholarship ako taʻu kakato, pea mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. Ko e lava lelei ia ʻetau lēvolo ʻuluaki, ka tau hoko atu ai pē ki he lēvolo ua. Mataele Vaea, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Faka-Tonga, pea mei Tuʻanuku. Kelvin Vaokakala, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Faka-Tonga, pea mei Feletoa, pea mo e ʻAloʻitalau. Suliasi Tuita, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Faka-Tonga, pea mei Houmelei, maʻu pea mo e scholarship ako taʻu kakato, ko e meʻaʻofa ʻa Sefa Tuimoala pea mo e fāmili. Semisi Tauʻalupe, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Faka-Tonga, pea mei Pangaimotu, pea mo Kāmeli. Viliami Siale, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Faka-Tonga, pea mei Leimātuʻa. Maʻu pea mo e scholarship ako taʻu kakato, ko e meʻaʻofa ʻa Sefa Tuimoala pea mo e fāmili. Salesi Hungalu, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Faka-Tonga, pea mei Ofu, pea mo Pangaimotu. Steven Havili, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Faka-Tonga, pea mei Pangaimotu. Tevita Fatai, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Faka-Tonga, pea mei Taʻanea. ʻIsileli ʻAhofono, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Faka-Tonga, pea mei Houmelei. Mele Tōmasi, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Faka-Tonga. Thomas Wheeler, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Science, lavaʻi lelei pea mo e lēsoni Reading, pea mei Toula, pea mo ʻUtulei. Taveuni Havea, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Faka-Tonga, pea mo e lēsoni Science, pea mei Kāmeli, pea mo ʻAloʻitalau. Maʻu pea mo e scholarship ako taʻu kakato, pea mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. ʻIsapeli Tupou, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Faka-Tonga, pea mo e lēsoni Reading, pea mei Taʻanea. Sitei Taufoʻou, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Faka-Tonga, pea mo e Reading, pea mei Hunga, pea mo Neafutahi. Sela Fifita, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Faka-Tonga, pea mo e lēsoni Reading, pea mei Ofu, pea mo Kolofoʻou. Maʻu pea mo e scholarship ako taʻetotongi, taʻu kakato, pea mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. Filipe Kata, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Religious Education, lavaʻi lelei pea mo e lēsoni Lea Faka-Tonga, pea mei Niuafoʻou, Kapa, Leimātuʻa, pea mo Loto Neiafu. ʻEvalani Palu, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Religious Education, pea mo e lēsoni Lea Faka-Tonga, pea mei Feletoa. Joseph Haʻunga, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Religious Education, lavaʻi lelei mo e lēsoni Science, pea mo e Reading, pea mei Kāmeli, pea mo ʻAloʻitalau. Stephen Kafoa, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Religious Education, Lea Faka-Tonga, Science, pea mo e Music, pea mei Leimātuʻa. Taliai Lavakeaiʻaho, lavaʻi lelei e lēsoni Religious Education, lēsoni Lea Faka-Tonga, lēsoni Science, Music, pea mo e Reading, pea mei Kolofoʻou pea mo ʻUtulangivaka. Maʻu pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato pea mei he Vaka Koula kalasi ʻo e taʻu 8287. Alphonsus Gilbert, lavaʻi lelei e lēsoni English, Mathematics, pea mo e Science. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Reading, pea mei Kolofoʻou. Nētili Kaufusi, lavaʻi lelei e lēsoni English, Religious Education, lēsoni Lea Faka-Tonga, Science, pea mo e Reading, pea mei Koloa, pea mo Neiafitahi. Maʻu pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. Loisi Liku, lavaʻi lelei e lēsoni English, Religious Education, lēsoni Lea Faka-Tonga, lēsoni Science, pea mo e Reading, pea mei Maʻufanga, pea mo e Funga ʻAtalika. Christy Tapueluelu, lavaʻi lelei e lēsoni English, Religious Education, Lea Faka-Tonga, Science, Music, pea mo e Reading, pea mei Fungamisi, pea mo Vete. ʻIlaisaane Fisiʻiahi, lavaʻi lelei e lēsoni English, Religious Education, Lea Faka-Tonga, Science, Music, pea mo e Reading, pea mei Kāmeli. Maʻu pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. ʻIsapela Makoni, lavaʻi lelei e lēsoni English, Mathematics, Religious Education, Lea Faka-Tonga, lēsoni Science, Music, pea mo e Reading, pea mei Leimātuʻa. Maʻu pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. Felila Longani, lavaʻi lelei e lēsoni English, Religious Education, Lea Faka-Tonga, Science, Reading. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Music, pea mei Talau, pea mo Pangaimotu. Sosefina Lavakeiʻaho, lavaʻi lelei e lēsoni English, Lea Faka-Tonga, Science, Music, pea mo e Reading. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Religious Education, pea mei ʻUtulangivaka. Maʻu pea mo e meʻaʻofa mei he Kēlana Ex-Student taʻu 7680, pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. Sisilia ʻUlutaufonua, tuʻukimuʻa ʻi English, Religious Education, Lea Faka-Tonga, Music, Reading, tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Science, pea mei Pangaimotu, pea mo Haʻakio. Foaki pea mo e meʻaʻofa mei he fāmili ʻo Toketā ʻAlani Tangitau. Evangeline Sālote ʻAlofaʻimaui Foliaki, lavaʻi lelei e Religious Education, lēsoni Science, Reading. Tuʻukimuʻa ʻi he English, tuʻukimuʻa ʻi he Mathematics, tuʻukimuʻa ʻi he Lea Faka-Tonga, pea mei ʻĒsia ʻEua, pea mo Pangaimotu Vavaʻu. Maʻu e meʻaʻofa ko e gift voucher shopping from Snap Enterprises, gift voucher pe ko e nāunau ako from Office Equipment, gift voucher nāunau ako pea mei he A&A Retailer, pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. Ko e lava lelei ia e konga hono ua ʻo e foaki pale maʻa e fānau, pea ʻoku ʻoatu heni e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he Palesiteni ʻo e PTA mo e Poate Ako ʻa e Akoʻanga Penitoa Tonga. Mālō. Ko e lava lelei ia ʻo e konga hono ua ʻo e foaki pale. Kae holo pē muʻa hoʻomou meʻa, kae fakahoko atu ha fakameʻite. Ko e fasi tauʻolunga, ko e Taulanga Mataʻitofe. Ne akoʻi mo fakahaka ia ʻe Nasipa Havea. Kātaki ʻo pasipasi mai. Mālō. Moutolu ko ia mou toki meʻa mai ko ia ki he fakamafola ko ia ʻo e polokalama tānaki tuʻunga, pe ko e polokalama foaki pale ko ia ʻo e ʻApiako Māʻolunga ko Sangata Petelo Sanulu, pea mei Vavaʻu Lahi ia. ʻA ia ʻoku live hangatonu atu ia ʻi he live stream, kae pehē foki ʻi he fakamafola lea ʻi he Letiō 87.5 FM. ʻA ia ko ʻenau item fika tolu eni ko e tauʻolunga. Ko e tauʻolunga, pea ʻoku lolotonga fakahoko ia he taimi ni. Tauʻolunga fakamāfana mo fakaʻofoʻofa ko ia. Ke tau toe fakahā ʻetau fiefia ʻaki haʻatau pasipasi. Fakamalumalu atu he fakatapu ne kamata ʻaki e maʻalali ʻo e ʻaho, kae fakahoko atu e fakataukei ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Fakalāngilangi, ko e konga hono tolu ʻo e kātoanga foaki pale, ko e ngaahi pale kiate kinautolu kuo nau lavaʻi lelei ʻa e ngaahi ngāue fakaako he taʻu fakaako ko eni ʻi he Form 3 pea mo e Form 4. Pehē foki ki he fānau ako ʻi he tafaʻaki ʻo e ako fakatekinikale pe ko e vocational pathway. ʻE fakahoko atu ia ʻe he Tokoni Puleako ki he tafaʻaki ʻo e curriculum ko Mele Vaimoana Lui. Kole atu ki he kau kuaea ke mou teuteu ke mou hoko mai ʻi he hili ʻa e foaki pale ko eni. Mālō ʻaupito. Kole ke u kei fakamalumalu atu ai pē he tala kakato kuo kamata ʻaki e kātoanga foaki pale. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fakahoko atu ʻa e ola ʻo e ngāue ʻa e fānau lēvolo 3, 4 mo e vocational. Ko e kotoa e ngaahi pale ko eni ko e meʻaʻofa foaki ʻe he Kelana Ex-Student 7680. Fāmili ʻo Haini mo Fifita Costa mei Nuʻusila. Bella Vista Cafe, Kelana Ex-Student Vavaʻu, MPF Bank, Carlsen mo e fāmili, Doctor ʻAlani Tangitau mo e fāmili, Kalapu Laione Kāmeli, Kelana Ex-Student mei ʻAmelika, Vipa Vavaʻu. Snap Enterprises, Office Equipment Vavaʻu, Vaka Koula ʻo Sangato Petelo Sanele, kalasi ʻo e taʻu 82, 87. Albert Guttenbeil Trading, A&A Retailer, pea mo e Universal Pharmacy. ʻOku ou kole ke fakaafeʻi atu ʻa Siosifa Lousi, ʻoku ne fakafofongaʻi mai hono kiʻi fāmili mei Nuʻusila. Ko e sponsor eni ki he Kathy Lousi Scholarship Awards he taʻu kotoa ki he Form 7. Pea ko e sponsor ia ki he pine matāpule ʻa e kau matāpule ki he taʻu 2025. Siosifa Lousi, kātaki fakamolemole, ʻe fie matamuʻa, lava mai ʻo foaki e pale ʻa e fānau. Form 3, Petuliki Petelo, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Tonga pea mei Pangaimotu. Sosefo Foliaki, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Tonga pea mei Pangaimotu. Fonokalafi Fili, lavaʻi lelei lēsoni Tonga pea mei Leimātuʻa. ʻEsafe Falekakala, lavaʻi lelei lea faka-Tonga pea mei ʻUtulei. Pea mo Makave, kātaki. ʻIlaisaane Vakameilau, lavaʻi lelei e lea faka-Tonga pea mei Haʻalaufuli. Malia Patricia Pomeʻe, lavaʻi lelei e lea faka-Tonga mei Makave mo Masilamea. ʻEneʻio Latavao, lavaʻi lelei e lea faka-Tonga mei Leimātuʻa. ʻUnaloto Siasau, lavaʻi lelei e lea faka-Tonga, Religious Education, pea mei ʻUtulangivaka. Paunite Faiva, lavaʻi e lēsoni lea faka-Tonga, Religious Education, pea mei Fungamisi mo Taʻanea. Maʻu mo e sikolasipi ako taʻu kakato pea mei he Vaka Koula Sangato Petelo Sanele, kalasi ʻo e taʻu 8287. Vikatōlia Taufoʻou, lavaʻi lēsoni lea faka-Tonga, Religious Education, mei Taʻanea mo Neiafitahi. Malia Falakika Tapueluelu, lavaʻi e lea faka-Tonga, Religious Education, mei Holonga mo Neiafitahi. Fatai Moepulu, lavaʻi e lea faka-Tonga, Religious Education, mei Taʻanea. Maʻu mo e sikolasipi ako taʻu kakato ko e meʻaʻofa ʻa Sefa Tuʻimoala mo hono fāmili. Feofaʻaki ʻOtuhouma, lavaʻi e lea faka-Tonga, Religious Education, mei Makave mo Mangia. Latanoa Taufoʻou, lavaʻi e lēsoni lea faka-Tonga mo e Mathematics, pea mei Mangia. Angela Hafoka, lavaʻi lelei lea faka-Tonga, Religious Education, Geography and Computer Science, pea mei Palesi mo Toula. Maʻu mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. Colin Leka, lavaʻi e lēsoni lea faka-Tonga mo e Religious Education mei Mataika. Tuʻukimuʻa he Design Technology, maʻu mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. Telesia Christina Filipe, mei ʻUtulei, lavaʻi lelei lēsoni lea faka-Tonga, Religious Education, Geography, Computer Science, maʻu pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato pea mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 8287. Alan Falekakala, mei ʻUtulei, lavaʻi lelei lēsoni lea faka-Tonga, Religious Education, Agricultural Science, pea mo e English. Ko e meʻaʻofa ia pea mei he A&A Retailer. Lesieli Lavakeiʻaho. Lavaʻi lelei e lēsoni English, Mathematics, Religious Education, Lea Faka-Tonga, Science, Computer Science. Pea tuʻukimuʻa he lēsoni Geography mei ʻUtulangi Vaka mo Kolofoʻou. ʻUnalotokimoana Kolo. Lavaʻi lelei e lēsoni English, Mathematics, Religious Education, Lea Faka-Tonga, Science, Geography, tuʻukimuʻa he lēsoni Computer Science mei ʻUtulangi Vaka, maʻu mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula kalasi ʻo e 8287. Lisa Havea, tuʻukimuʻa he lavaʻi lelei Mathematics, Religious Education, Lea Faka-Tonga, Science, Geography, tuʻukimuʻa he lēsoni English mei Kāmeli mo e ʻAloʻitalau. Christina Siasau, tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Mathematics, Lea Faka-Tonga. Lavaʻi lelei lēsoni English, Religious Education, Science, Geography mo e Computer Science mei Makave mo ʻUtulangi Vaka. ʻAlofi Tonga, lavaʻi lelei e lēsoni English, Mathematics, Geography, Lea Faka-Tonga. Tuʻukimuʻa he lēsoni Religious Education, Science, Agricultural Science, pea mei Ofu, ʻOkoa, ʻUtulei, Kolofoʻou mo Fungamisi, Oneafutahi. Meʻaʻofa ia ʻa e Kelana ex-student 7680, ʻoku ʻi ai mo e meʻaʻofa ai ki he lēsoni Saienisi ʻa Toketā ʻAlani Tangitau mo hono fāmili, ʻoku ʻi ai e gift voucher pea mei he Snap Enterprises, gift voucher pea mei he A&A Retailer, pea mo e gift voucher pea mei he Office Equipment. Ko e lava lelei ia ʻa e Form 3, ka tau hoko atu ki he Form 4. Sione Tuʻi mei Makave. Lavaʻi lelei ʻa e Religious Education. Maʻu pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula kalasi ʻo e taʻu 8287. Taliaʻuli Tuʻalau, lavaʻi lelei e lēsoni Religious Education mei Toula mo Pangaimotu. Maʻu mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula kalasi ʻo e taʻu 8287. Mafi Takau, lavaʻi lelei e lēsoni Religious Education mei Falaleu. Douglas ʻOtukolo, pea mei Pangaimotu, lavaʻi lelei e lēsoni Religious Education. Liaminaʻa, pea mei ʻUtulei, lavaʻi lelei e Religious Education. Siosifa Malupō, lavaʻi lelei e lēsoni Religious Education, pea mei Vaipua. Haula Mailangi, pea mei Feletoa, lavaʻi lelei e lēsoni Religious Education, maʻu mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula kalasi ʻo e taʻu 8287. Halafua Leka, lavaʻi lelei e lēsoni Religious Education mei Mataika. Fakaʻosi Maama Kaloni, lavaʻi lelei e Religious Education pea mei ʻUtulei mo Feletoa. Maʻu mo e sikolasipi ako taʻu kakato pea mei he Vaka Koula kalasi ʻo e 8287. Sione Fituafe, lavaʻi lelei e Religious Education pea mei Pangaimotu. Lute Vailea, lavaʻi lelei e lēsoni Religious Education mei Neiafutahi. Melehifo Kata, lavaʻi lelei e lēsoni Religious Education mei Leimātuʻa. Malia Tāpuaki Kaloni, mei ʻUtulei mo Feletoa, lavaʻi lelei e lēsoni Religious Education. David Penki, pea mei Holonga, lavaʻi lelei e lēsoni English. Kafuʻaho Tameifuna, Pea mei Leimātuʻa, lavaʻi lelei e lēsoni lea faka-Tonga. Tēvita Longani, lavaʻi lelei lēsoni Religious Education, Agricultural Science, pea mei ʻAlo ʻi Talau pea mo Pangaimotu. Henry Falekakala, pea mei ʻUtulei, lavaʻi lelei Religious Education mo e Geography. Sangato ʻUlutaufonua, lavaʻi lelei lēsoni faka-Tonga, Religious Education pea mei Pangaimotu. ʻOkusitino Lavakeiʻaho, lavaʻi lelei lēsoni faka-Tonga, Religious Education pea mei ʻUtulangivaka. Feleti Hungalu, lavaʻi lelei lēsoni faka-Tonga, Religious Education pea mei Ofu. Maʻu mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e 82/87. Soane Halafihi, pea mei Houmelei mo Kolofoʻou, lavaʻi lelei lea faka-Tonga pea mo e Religious Education. Pania Tomu, pea mei Falaleu, lavaʻi lelei lēsoni faka-Tonga, Religious Education, maʻu pea mo e sikolasipi ako taʻu kakato pea mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 82/87. Agnes Fotu, lavaʻi lelei lea faka-Tonga, Religious Education, pea mei Leimātuʻa. Lavinia Don Rina Taufoʻou, lavaʻi lelei lea faka-Tonga, Religious Education pea mo Economics, pea mei Mangia, maʻu mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 82/87. Sione Tauheluhelu, lavaʻi lelei lēsoni English, lea faka-Tonga, Religious Education, pea mei Holonga, Neiafitahi pea mo Vete, maʻu mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 82/87. Damien Lavakeiʻaho, lavaʻi lelei lēsoni English, lea faka-Tonga, mo e Religious Education, mei ʻUtulangivaka mo Neiafitahi. Mele Mekemeke Haʻunga, lavaʻi lelei lēsoni English, Science, Religious Education, pea mei Kāmeli mo e ʻAlo ʻi Talau, maʻu mo e sikolasipi ako taʻu kakato mei he Vaka Koula, kalasi ʻo e taʻu 82/87. Malia Fotu, lavaʻi lelei Mathematics, lea faka-Tonga, Religious Education mo Economics, pea mei Leimātuʻa. Sioela Vaokakala, mei ʻAlo ʻi Talau mo Feletoa, lavaʻi lelei Mathematics, lea faka-Tonga, Religious Education, pea tuʻukimuʻa he lēsoni Economics. Ko e meʻaʻofa eni ko e foaki ia he AGD Vavaʻu. Siosiua Tuʻiono Lui, lavaʻi e English, Science, lea faka-Tonga, Geography, Agricultural Science, mei Neiafitahi mo Kolofoʻou. ʻAmanaki Guttenbeil, lavaʻi lelei e lēsoni Religious Education, tuʻukimuʻa he lēsoni English, tuʻukimuʻa he lēsoni Science. Ko e foaki e meʻaʻofa ki he lēsoni Saienisi ʻe ʻAlani Tangitau pea mo hono fāmili. Computer Science, pea mei ʻUtui, Makave, Kāmeli mo Loto Neiafu, mo e meʻaʻofa makehe pea mei he Kelana Ex-Student 7680. Pola Mailangi, mei Fele ʻa e Toʻa, Feletoa, lavaʻi lelei e English, Science, Tuʻukimuʻa he Mathematics, Lea Fakatonga, Religious Education, Geography and Agricultural Science, maʻu ʻa e vausia pea mei he Snap Enterprises. Maʻu ʻa e vausia mei he A&A Retailer, maʻu pea mo e vausia naʻa nau ako pea mei he Office Equipment. Te tau hoko atu leva ki he Vocational Pathway. Feʻofaʻaki Fili, pea mei Leimātuʻa. Lavaʻi lelei ʻa e Automotive. Taufa Lolohea, mei Holonga, ko e tuʻukimuʻa ia ʻi he tafaʻaki ko eni Automotive ʻa e Vocational. Sampeni Talasinga, lavaʻi lelei Mathematics mo e Automotive, pea mei Houmelei. Lofitu Mailangi, pea mei Feletoa, lavaʻi lelei Mathematics and Automotive. Neni Timasi Katoa, lavaʻi lelei e Carpentry and Joinery, lavaʻi lelei pea mo e Mathematics pea mei Mataika. Harry Havili, ko e tuʻukimuʻa ia ʻi he Carpentry pea mo e Joinery, tuʻukimuʻa ʻi he Mathematics, pea mei Ofu mo Neiafu. Kuo lava lelei ʻa e konga hono tolu ʻo e foaki pale maʻa e fānau, pea ʻoku ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni, Siosifa Lousi. Ko e sponsor ia ʻo e Kathy Scholarship Award maʻa e Form 7 students. Pea ko e sponsor ia maʻa e Pine ʻa e kau matāpule ki he taʻu 2025. Mālō ʻaupito. Kuo lava lelei ia ʻa e foaki pale ki he konga hono tolu ʻetau kātoanga. Tuku pē muʻa ke u kei fakahoko atu ʻa hono fakamālōʻia ʻa kinautolu ʻa e kau sponsors ki he kātoanga foaki pale ʻo e taʻu ni. Ki he ex-student 7680, Puluno Vaiola Fifita mo e fāmili, mo e ʻIa ʻOneʻone, Albert Guttenplan Trading, PTA, Haini mo Fifita Costa, Talalopa, ʻOnapō Samiu Kuita Vaipulu, Kalapu Puepue Fonua Ua, Kalapu Nasaleti, PSP Bank, Alphonsus Kilpauk, Sam Restaurant, Stephen Pongi Gas Station, Motor Parts Services, Taputafoki mei Lolo Halaevalu mo ʻIkale, Bella Vista Cafe, Poteki House, Hamani mo ʻAlilia Guttenplan, Kelana ex-student Vavaʻu, Semisi Tauʻalupe, MPF Bank, Tonga Communication Corporation, Carl Senf mo e fāmili. Doctor Alan Tangitau, Lātū mo e fāmili, Paea Tapueluelu, Nisa Siasau, Kelana ex-student ʻa Nuʻusila, Vipa Vavaʻu, Kalapu Laione, Snap Enterprises, ʻAtonio Vaka mo e fāmili, Kelana ex-student ʻa ʻAmelika, Office Equipment, Kalasi 8287, Vaka Koula ʻo Sangato Petelo Sanele, Sefa Tuʻimoala mo e fāmili, AA Retailer, Universal Pharmacy mo e Clinic, pea pehē foki kia Kathy Lousi Scholarship Award. Kuo ngangatu e ʻaho, pea holo pē muʻa hoʻo meʻa fakalangilangi, mo e kau fakaafe hono kotoa. Kae tuku ke fai atu ha hiva, ke fakaholoʻaki hoʻomou meʻa. Kuo teuteu ʻe Tēvita Palu ʻOneʻone mo ʻene kau kuaea ha foʻi hiva, ʻa ia ko hono hingoa When You Believe. Kātaki, naʻa mou pasipasi mai, mālō. ko ia. Tuku pē ke u fuʻu he kuo tau ʻi taulanga. Tokoni Palēmia ʻo Tonga, ka ko e fakafofonga kakai ʻo Vavaʻu 15 ki Fale Alea, ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Kau fakaafe mo e lauta ʻo e kātoanga ni. Kuo tau aʻu mai eni ki he tōmui ʻo e kātoanga ni, ko e tumutumu ʻo e foaki pale ʻo e ʻaho ni, ko e ngaahi pale ki he fānau ʻo e kalasi lalahi ʻo e akoʻanga. ʻA ia ko e Form 5, Form 6, pehē foki ki he Form 7. ʻE fakahoko atu ʻa e ngaahi pale ni ʻe he puleako ko Edgar Huck. Ka hili e foaki pale, pea ke fakaangalelei ai pē fakafakalāngilangi ʻo tō ha koloa ʻo e kātoanga ni. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai pē ʻi he tala fakamalu kakato, tala fakatapu kakato, ne kamata atu ʻaki e kātoanga ni. Kae ʻatā mo e motuʻa ni, ke fakahoko atu e ola e ngāue ʻa e fānau ako lalahi taha ʻo e kolisi. Level 5, Form 6 pea mo e Form 7. Ko e kotoa e ngaahi pale ko eni, ko e angalelei ia ʻa e ako tutuku 7680, AGD, kautaha PTA, Talalopā, Kalapu Pukepuke Fonua Ua, Pangikē PSP, Honourable Samiu Kuita Vaipulu mo e fāmili, Alphonsus Quilpa, Stephen Pongi mo e fāmili, Pōteki Guest House, Semisi Tauʻalupe mo e fāmili, kau ako tutuku ʻo Nuʻusila, Doctor ʻAlangi Tangitau mo e fāmili, Snap Enterprises, Office Equipment Vavaʻu, pea pehē foki ki he Vaka Koula ʻo Sangato Petelō Sanele, kalasi ʻo e taʻu 8287. ʻOku ou kole ke u fakaafeʻi ʻa e tangataʻeiki pātele tauhi palokia, Father Veikite Malokula. Angalelei he feituʻu na, kātaki fakamolemole, kae foaki ange muʻa ʻa e pale ʻo e Form 5 pea mo e Form 6. Ka kimuʻa ia, te tau kamata leva pea mei he Form 5 ki he Form 6. Ko e Form 5, lavaʻi lelei e Agriculture, mei Neiafutahi, Moana Tonga. Lavaʻi lelei e lea faka-Tonga, mei Makave mo Mangia, Sulieti ʻOtuhouma. Mei Longomapu, lavaʻi lelei lēsoni lea faka-Tonga, Petilisa Ngahe. Mei Falaleu mo ʻUtulei, lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Tania Naʻa. Mei Makave, lavaʻi lelei e lea faka-Tonga mo e lēsoni Agricultural Science, Nasilati Tuʻi. Mei Leimātuʻa, lavaʻi lelei e lēsoni lea faka-Tonga, lēsoni Design Technology, Soana Vakameilalo. Mei Makave pea mo Ofu, lavaʻi lelei e lea faka-Tonga, lavaʻi lelei lēsoni fakalotu, pea tuʻukimuʻa ia e Agricultural Science, Sione Vailea. Mei ʻAlo ʻi Talau pea mo Faletoa, lavaʻi lelei Mathematics, lea faka-Tonga, lēsoni fakalotu, ʻElisapeti Hala. Mei Leimātuʻa, lavaʻi lelei lea faka-Tonga, lēsoni fakalotu, pea fika ʻuluaki ia ʻi he Design Technology, Lesieli Fusi Kavamongaone. Mei Makave pea mo ʻUtangivaka, lavaʻi lelei lēsoni lea faka-Tonga, lēsoni fakalotu, pea tuʻukimuʻa he Music, Penitiketo Sesau. Mei Pangaimotu, lavaʻi lelei e English, Mathematics, lea faka-Tonga mo e lēsoni fakalotu, Melefehi ʻUlutaufonua. Mei Toula pea mo ʻUtulei, lavaʻi e English, lēsoni fakalotu, lea faka-Tonga, Biology mo e Science, Grace Wheeler. Fungamisi pea mo Feletoa, lavaʻi e English, Mathematics, lea faka-Tonga, lēsoni fakalotu, tuʻukimuʻa he Siokālafi mo e Computer Science, Malia ʻElisapeta Mailangi. Mei Neiafu mo Kāmeli, lavaʻi lelei English, Mathematics, lea faka-Tonga, lēsoni fakalotu, pea tuʻukimuʻa he Economics mo e Accounting, ʻOli Matonga. Mei Ofu, Tuʻanikivale, ʻUlangivaka pea mo Kolofoʻou, lavaʻi lelei English, tuʻukimuʻa he English, tuʻukimuʻa he lēsoni fakalotu, tuʻukimuʻa he lea faka-Tonga, tuʻukimuʻa he fika, tuʻukimuʻa he Biology, tuʻukimuʻa he Science, Leasina Laukeaho. Te tau hoko atu ki he Form 6. Mei Pangaimotu, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni fakalotu, Siniva Foliaki. Mei Mataika pea mo ʻUlangivaka, lavaʻi lelei lēsoni fakalotu, Fānaua Sesau. Mei ʻUtungake, lavaʻi lelei e Tonga anga fakafonua, Taʻeʻofa. Mei Fungamisi, lavaʻi lelei lea faka-Tonga, Tonga mo e anga fakafonua, Malia Folakika Vea. Mei Leimātuʻa, lavaʻi lelei lēsoni fakalotu, Tonga mo e anga fakafonua, ʻAione Kata. Mei Palesi pea mo Makave, lavaʻi lelei lea faka-Tonga, Tonga mo e anga fakafonua, Mameisini Mani Tuʻi. Mei Taoa pea mo ʻOtumapa, lavaʻi lelei lea faka-Tonga, Tonga mo e anga fakafonua, Malia Susitino Fakaʻosi. Mei Makave pea mo ʻUtui, lavaʻi Agricultural Science mo e lēsoni fakalotu ʻo Tokemoana Falekakala. Mei ʻUtulei pea mo Feletoa, lavaʻi Agricultural Science, Tonga mo e anga fakafonua, Sione Kelekolio Mailangi. Mei Fungamisi pea mo Neiafutahi, lavaʻi e lea faka-Tonga, Tonga mo e anga fakafonua, lēsoni fakalotu, Riana Taufoʻou. Makave pea mo Masilamea, lavaʻi English pea mo Agricultural Science, Natalie ʻAsinate Mafi. ʻAvaiovuna Pangaimotu, lavaʻi English, Tonga mo e anga fakafonua pea pehē ki he lēsoni fakalotu, Melissa Sekona. Mei Longomapu pea mo e Funga ʻAtalika, lavaʻi English, Biology, Agricultural Science mo e lēsoni fakalotu, Manamea Guttenbeil. Mei Mataika pea mo Neiafutahi, lavaʻi English, lea faka-Tonga, Tonga mo e anga fakafonua, kae pehē foki ki he lēsoni fakalotu, ʻAna Malia Teʻekafatonga. Mei Neiafutahi pea mo Feletoa, lavaʻi lēsoni Tonga mo e anga fakafonua, Design Technology, pea tuʻukimuʻa ia he lēsoni Tonga, Oko Taufoʻou. Mei Fungamisi mo Palesi, lavaʻi Computer Science, Tonga mo e anga fakafonua, lēsoni fakalotu, pea fika ʻuluaki ʻi he music ko Seini Malieta ʻAho. Mei Hunga mo Neiafutahi, lavaʻi English, Computer Science, lea faka-Tonga, Tonga mo e anga fakafonua mo e Design Technology, Maʻata Uaisele. Mei Mataika pea mo Neiafutahi, lavaʻi Computer Studies, lea faka-Tonga, Tonga mo e anga fakafonua, tuʻukimuʻa he Design Technology, Floresia Teʻekafatonga. Mei Mataika pea mo ʻUlangivaka, lavaʻi English, Lea Fakatonga, Tonga mo e Anga Fakafonua, lēsoni fakalotu, pea tuku ki muʻa he Computer Science, Sililo Siasau. Mei Makave mo Masilamea, lavaʻi English, Computer Science, Development Studies, lēsoni fakalotu, pea fika ʻuluaki he Agricultural Science, Seuta Pomeʻe. Mei Taoa, Funga Palesi pea mo Toula, lavaʻi English, lavaʻi Biology, Chemistry, Development Studies, pea mo e lēsoni fakalotu, pea tuku ki muʻa he English, Edgar Piliotiotonga Haack. ʻAvai ʻo Vuna mei Pangaimotu, lavaʻi English, Lea Fakatonga, lēsoni fakalotu, pea tuku ki muʻa he Siokālafi mo Tonga Anga Fakafonua, Siunita ʻUlutaufonua. Mei Nomuka, Tuʻanikivale, Makave, ʻUlulangivaka, lavaʻi English, tuku ki muʻa he Development Studies, tuku ki muʻa he lēsoni fakalotu, fika Biochemistry, Penateti Foakiʻofa Liʻoa ʻUlupano. Fakamālō lahi atu tauhi palokia. Lava lelei ia e foaki pale, form 5 mo e 6. ʻI he faingamālie ko eni, fakalāngilangi. Tuku pē muʻa ke u fakahohaʻasi e feituʻu na. Kātaki, fakamolemole, ala, ʻo fetaulalo, ʻa e foaki ange ʻa e ongo pale ko eni ʻe ua. Ko e ʻuluaki, ko e kole pē ia he kau Saina, naʻa nau fakahoko ʻa e China Aid Agricultural Technical Assistance Project Phase 5, maʻa e fānau ako Agricultural Science ʻo e form 3. ʻA ia naʻe foaki certificate ʻanenai ki he feituʻu na, ke ke toki foaki ange ʻa e pale ʻa e tuʻu ki muʻa, ʻa e toko fā tuʻu ki muʻa. Ko ʻene lava ko ia te tau toki hoko atu ai pē ki he foomu lalahi taha ʻo e kolisi. Ko e fānau ako eni ʻe toko fā, ʻa e tuʻu ki muʻa ʻi he ako ko ia, he polokalama ko eni naʻa ku fakahoha atu ki ai, naʻe tataki ʻe he kau Siaina. Mei Leimātuʻa, Michelle Tuimoala. Mei Niuafotahi, ʻAlofi Tonga. Mei Feletoa, Angel Mailangi. Pea ko e tuʻu ki muʻa he ako ko eni, mei Kāmeli pea mo e ʻAlo ʻi Talau, Lisa Havea. Fakalāngilangi, ko e fānau ko eni, ko ʻenau lēsoni naʻe ako, ko hono akoʻi mo e kau Saina, hono tō, tauhi, fakamāketi ʻa e ngaahi ngoue ko eni foʻou mai ki Vavaʻu ni, kau ai e talakoni, kau ai ʻa e sinisā, mo e kātoa e ngaahi ngoue ko ia, ko ia ai ko e ʻepoki foʻou kuo aʻusia ʻe he kolisi he taʻu ni. Te tau hoko atu leva ki he form 7. Mei Ofu, Haʻakio, Falaleu pea mo Fungamisi, pea mo Feletoa. Lavaʻi lelei English, Tourism and Hospitality, Agricultural Science mo Siokālafi, Manuhili Mailangi. Mei Tuanuku, lavaʻi e lēsoni Tonga mo e anga fakafonua, Tourism and Hospitality, Agricultural Science, pea ne tuʻu ki muʻa he lea fakatonga, Mount Siuvaea. Mei Ofu, Haʻakio, Falaleu, Fungamisi pea mo Feletoa. Lavaʻi English, Tonga mo e anga fakafonua, Tourism and Hospitality, Siokālafi mo e lēsoni fakalotu, Sosefo Siketi Mailangi. Mei Kāmeli pea mo e ʻAlo ʻi Talau, lavaʻi English, Tonga mo e anga fakafonua, Economics, Fika Statistics, pea mo e lēsoni fakalotu, James Raymond Haʻunga. Mei Makave pea mo ʻUlulangivaka, lavaʻi English, Tonga mo e anga fakafonua, pea tuʻu ki muʻa ʻi he Fika Statistics, pea mo e lēsoni fakalotu, Kunta Daniel Sesau. Mei ʻUvea, mo Haʻamoa, mo Niua, mo ʻEua, mo Fungamisi. Lavaʻi English, Tonga anga fakafonua, Tourism and Hospitality, Fika, Calculus, Chemistry, Biology mo e lēsoni fakalotu, Suliana Lona Tapueluelu. Mesia ko Kafoa Mitaoa, Pālesi, pea mo Toula, lava e English, Tonga mo e anga fakafonua, Chemistry, Biology, lēsoni fakalotu, pea ne tuʻukimuʻa ʻi he fika Calculus, Paul Huck. Kolo Falahola, Ofu, ʻOkoa, ʻUtulei, Fungamisi, Nefutahi, lava e English, Tonga mo e anga fakafonua, fika Calculus, lēsoni fakalotu, pea tuʻukimuʻa he Economics mo e Accounting, Losalia Lesieli Lesila Fehokotonga. Mei Vakaʻeitu mo Maʻufanga Tongatapu, Nomuka mo Haʻapai, Pālesi Kolofoʻou Fungamisi, lava e English, Tonga mo e anga fakafonua, fika Calculus, lēsoni fakalotu, tuʻukimuʻa Siokalafi pea mo e Agricultural Science, Losalita Sesau. ʻI Haʻavakatolo mo Kolovai Tongatapu, Hunga, Tuʻanikivale, Hala Tafengatotō, Nefutahi pea mo Kolofoʻou mo Fungamisi, lava e Calculus, lava mo e lēsoni fakalotu, tuʻukimuʻa English, Tonga mo e anga fakafonua, Tourism and Hospitality, Biology, Chemistry, Amanda Moa Isabella Lui. Fakaʻofoʻofa Langilangi, ko e lava ia e foaki pale. Kole fakamolemole atu pē ki he feituʻu na. ʻOmi muʻa ha kiʻi faingamālie, tō ha koloa maʻa e kolisi mo e ako lolotonga. Lave ʻe he motuʻa ni, ʻapeʻape fatongia. ʻO makatuʻunga pē e mahuʻinga ʻetau feohi he ʻaho ko eni. Kātaki fakamolemole, tō ange muʻa ha koloa ʻo e kātoanga ni. Lēveleni Malanga, kau tatau atu. Mālō e lelei, mālō ʻetau lava. ʻOku ou tomuʻa tuku ʻa e fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki heʻene ʻAfio Tupou Ono mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Fakatapu foki ki he Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu ki he ʻEiki Kōvana mo Houʻeiki. Fakatapu atu foki ki he talēkita mo e tokoni talēkita ʻo e ngaahi ako ʻa e Siasi. Fakatapu atu kia Pātele mo Haʻa Lotu. Fakatapu atu ki he kau fakalangilangi ʻo e kātoanga ni. Fakatapu atu ki he puleako kae ʻumaʻā e kau faiako kotoa pē ʻo Kēlana ni. Fakatapu atu foki ki he siʻi mātuʻa tauhi fānau, pea pehē foki ki heʻetau fānau. ʻOku ou tomuʻa tuku ʻa e fakamālō ki he ʻOtua ʻi heʻene tolo mo feʻunu ʻa ʻetau moʻui, ka tau aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Naʻe teu mo fokotuʻutuʻu he tangata, ka kuo fakahoko ʻamanaki ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tau fakamālō ai. ʻOku tau aʻusia mai eni ʻa e fakaʻosinga ʻo e taʻu ngāue ko eni, pea ʻoku tau fakamālō ki he ngaahi ngāue tōtōivi ʻa e kau faiako. Pea ko e taimi eni moʻoni e hiva ko ē ʻa Sōfele, takitaha ʻene fafanga. Fakaongo ki he ola ʻo ʻene ngāue mei he kamataʻanga ʻo e taʻu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e ako, kuo pau ke ke malava ke ke ʻilo ho mālohinga, mo ho vaivaiʻanga. ʻI he malaʻe ʻoku ke manako ki ai ʻi hoʻo malava ko ia ke ke ʻilo ho vaivaiʻanga, pea ke malava ke ngāue leva ke fakaleleiʻi ho vaivaiʻanga. Ko e ako ke ke loto lahi mo fakapapauʻi ke muimui ʻa e meʻa ʻoku ke tui mo manako ai. Pea ʻi ai ʻa e tokolahi ʻa kimoutolu te mou hoko ko e kau taki ʻi he ngāueʻanga ʻoku ke ngāue ai. Loto lahi mo fakapapauʻi ho loto. ʻE ʻi ai e taimi ʻe taha te ke sio ki ha meʻa, ʻoua naʻa ke veiveiua, loto lahi ke toʻo ia. Ko ʻete hoko ko ia ko ha tokotaha ikuna mo lavameʻa, ʻi hoʻo lava ko ia ke ke loto lahi ke ke maʻu ʻa e mafai ke ʻomai ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu maʻau. Ko e ako, kuo pau ke ke lava fetuʻutaki. Ngaahi ʻaho ni, tau fanongo pē he fetuʻutaki, ka tala ha ngaahi putu, ʻoku tuku hifo ʻa langi, mo e tuʻu lōlahi ʻa e lea, ʻikai mahino ia ki ha taha. Fiemaʻu, ko hoʻo fetuʻutaki, ke mahino ki he tokotaha ko ē ʻoku ke ʻave ki ai ʻa e fekau. Ke ne lava ʻo mahino ʻa e meʻa ʻoku ke fiemaʻu. ʻOua ʻe laulau kākala ia ko ē mo tuʻu lōlahi ʻa e vōkepi ia ʻo fuʻu ʻova ia ʻoku ʻikai ʻasi ia he tikisinale ʻa e ngaahi lea ko ē ngāueʻaki. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke mahinoʻi ʻe he tokotaha ko ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke fakahoko ange. Ko e ako, ke te ʻilo ʻete taumuʻa. ʻOku ʻaku mokopuna ʻoku ako heni. Pea ʻoku ʻikai ke u laveʻi pe ko e hā e ngāue ko ē ʻa e kau faiako ʻo Kēlana ʻoku fai ki ai. Naʻe ʻoange ki Tonga, kumi hono teiunga, pea fakahū ki ʻAtele. ʻOhovale pē he tā mai ʻa e tiuta mei ʻAtele. ʻOku ʻi fē ʻa Tēvita? Kumi ʻo lota kuo ʻosi fuoloa ʻene ʻi Vavaʻu ni ʻana. ʻEke atu, ko e hā, talamai, ʻikai te u foki. Foki mai pē ia ki. Ko e ako fānau, kuo pau ke ʻi ai haʻo taumuʻa. ʻOua ʻe ʻai ke hēhē tuʻu holo. Hangē ha vaka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fohe ʻuli, ʻene hēhē holo pē he loto ʻōseni. Fiemaʻu ke fakapapauʻi hoʻo taumuʻa ka ke maʻu ʻa e ikuna ko ia. ʻI he taimi ko ē ʻoku ke malava ai ke maʻu ʻa e loto lahi, maʻu hoʻo taumuʻa, fetuʻutaki lelei, ʻio, ʻe lava ke ke fakahoko ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke tui mo manako ki ai. Tuku ʻofa atu. Fakamālō lahi atu ki he fakalangilangi, koeʻuhi kuo tō, koeʻuhi ko e koloa kuo tō meiate kitautolu. Tulou kae hao atu ai pē ʻa e fakahoko fatongia, ko e fakahoungaʻi ʻo e ʻaho, ʻe fakahoko ia ʻe he tokoni talēkita ako ʻa e ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi Katolika, ko ʻAutomalo Afuhia Kaufusi. Fakatulou atu. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e fakahaofi lāngilangi ʻo e ʻaho kiate koe Honourable Samiu Kuita Vaipulu, ko e Fakafofonga Vāhenga 15, pehē foki ko e Tokoni Palēmia ʻo hotau fonua ko Tonga, ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Lao. ʻOku tuku ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ʻi ho loto tō ke ke meʻa mai he ʻaho ni, fakalāngilangiʻi ʻa e foaki pale ko ia ʻa e ʻApiako Sangato Petelō Sanele ki he taʻu 2024. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe feʻunga ke fakamālō ʻaki he feituʻu na. ʻOku ou ʻilo pē, taʻu lahi ʻaupito ʻetau fengāueʻaki. Hoʻo tokoni mai ki he ʻapiako ni, ʻikai ke ngata pē ho fāmili. Taʻu lahi hoʻo tokoni mai ki he ʻapiako ni, fakafou mai ʻi he kalapu Mohetaha. Taʻu lahi ʻaupito e ngaahi tokoni ʻoku ke fai mai ki he ʻapiako ni, pea ʻikai ke ngata pē he ʻapiako ni. ʻO aʻu ki he ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e Siasi, Siasi Katolika. ʻO e ngaahi tokoni ʻoku ke fai ki he siʻi kau tāupoʻou Kamalaite. Pea ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi kiate koe ʻi he ngaahi ʻofa mo e ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku ke fai mai kiate kimautolu. ʻO hangē pē ko hoʻo meʻa ʻanenai, ʻa e mahuʻinga ko ia e fetuʻutaki, ke mahino pē. Pea ko ia naʻa ku fakakaukau ke fai ha laulau, ke tuʻu lōvalu ʻa e nota hangē ko e lau ko ē ʻa Nisa pea mo Palu. Ke fai ha kiʻi laulau kakala, ke fakahā ʻaki ʻa e fiefia. Ka koeʻuhi kuo ke meʻa mai, tau hangatonu pē ki he poini. Pea ko ia, ʻi ai e fakamālō lahi kiate koe Kuita Samiu Kuita Vaipulu. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku lahi e ngaahi femoʻuekina feituʻu na. Naʻa ke lava mai ki he kātoanga e fonua naʻe fai ʻi Pouono ʻaneuhu. Ke lava mai eni ki heni ki he hoʻatā ni. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻamanaki ke ke meʻa atu, fai hoʻomou Zoom mo e fakataha Kapineti ʻi he taimi ua. Pea ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi mo e talamonū kiate koe, ngaahi fua fatongia kotoa pē ʻoku ke fakahoko ʻi he fonua, kaeʻumaʻā ʻa ʻetau vāhenga fonua ko eni ko Vavaʻu, kaeʻumaʻā ʻa e Vāhenga 15. Talamonū atu. Fakamālō lahi ki he puleako, pehē ki he kau faiako, mālō muʻa siʻi fua fatongia, kuo lava e ngāue ʻo e taʻu ko eni. Fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kātoa. Fakatauange ki he ʻEiki ke ne fakapulupulu kimoutolu, ʻoatu ha tāpuaki mo ha ivi lahi. ʻE mālōlō ko ena e ako, teuteu ke hoko atu e ngāue ʻi he taʻu foʻou. Siʻi mātuʻa tauhi fānau, pehē foki ki he kau fakaafe. ʻOatu e fakafofonga atu e fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kātoa. Pea pehē ki he mātuʻa tauhi fānau, kuo lava hotau ʻaho, kuo tau ikuna, pea kuo tau fiefia kātoa ai. Siʻi fānau ako, mālō siʻi ngāue lahi, kuo tau ikuna hotau ʻaho ni. Pea ko e talamonū kiate kimoutolu hono kātoa, tauange ke taimi mālōlō ko eni ʻa e ako, ʻi he vahaʻa taimi atu ko eni ki he taʻu foʻou, tauange ke mou maʻu ha mālōlō lelei ʻi ʻapi, fai ha ngāue ʻaonga, tokoni ki he ongo mātuʻa, pea mo e fāmili, ʻi homou ngaahi ʻapi. Fakamālō lahi foki kia ʻEla Toke, pea pehē foki ki hono hoa, kia Mataele, pea pehē foki kia Tevita Filipe. Mei he letiō ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni, nau hanga ʻo hiki tepi ʻetau kātoanga ʻoku fai, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kotoa, pea ʻoku tau fiefia kātoa pē, koeʻuhi ko e, ʻoku pule foki ʻa ʻEla Toke. Ko Mataele hono hoa, naʻe ako pē ʻi ʻapiako ni, pea pehē foki kia T. Filipe, naʻe ako pē ʻi ʻapiako ni, naʻe faiako pē ʻia naua Loua, ʻoku ou tau tui lahi pē ʻe meesi pē ʻa ʻEla Toke ʻo tokoni mai heʻetau ngāue ko eni ʻoku fai. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa, tauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo ha taʻu foʻou monūʻia. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kātoa, mālō. Fakamālō ki he Tokoni Talēkita Ako ʻi he lea fakamālō. Pea kuo tau aʻu mai ki he tōmui ʻo ʻetau kātoanga, ʻoku ʻoatu ʻa e kole kia Pātele Vehikite Malokula ke fakakakato ʻa e fatongia lotu fakaʻosi ʻo e kātoanga ni. Mālō ʻaupito. Tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Vahe 4, veesi 4. Mou fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē, ʻio, te u toe ʻai atu, mou fiefia. Tamai ʻOtua, ʻoku mau hanga hake mo e loto fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki ʻoku ke fakakoloaʻaki ʻa ʻemau moʻui, mau aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Mau fiefia he lavameʻa kuo fai ʻe heʻemau fānau, pea ʻoku mau hanga ʻe kai pē mo e loto fiefia ko ia ke aʻu pē ʻa e kolōlia mo e langilangi ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi ʻoku ke fakalaumālie lelei ʻa e tangataʻeiki Tokoni Palēmia, ka ko e fakaafe fakalangilangi ia ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Pehē ki he Tokoni Talēkita, kae ʻumaʻā e puleako mo e kau faiako, pehē ki he fānau ako. Mau fiefia ʻoku ke fakalaumālie lelei pē siʻi mātuʻa tauhi fānau, nau fai hono poupoua mai ʻa e fānau ni. Mau lava ai ʻo ikuna ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko ia ai ʻoku mau hanga hake ai pē mo e fakafetaʻi mo e fakamālō kiate koe. Ko eni kuo mau aʻu mai ki he tōmui ʻo e fakatahaʻanga ni, ʻo ka vetekina kimautolu ʻi he fakatahaʻanga ko eni, ʻave hao ʻa e fakaafe fakalangilangi ki hono fokoutuaʻanga takitaha. Pea mau fakalei atu ai, ʻave hao mo kimautolu ki homau ngaahi fokoutuaʻanga takitaha, tuku ke mau nofo ai ʻo fiefia ai pē ʻi he ʻAfiona, ʻi he lavameʻa kuo mau fai ʻe heʻemau fānau, kae pehē ki he ngaahi tāpuaki kuo mau taʻimālie ai. Malia ko ʻemau faʻē, hūfekina ai pē kimautolu ke mau hoko ko e kau kaunanga mo e kau sevāniti taau mo feʻunga, pea mo ho ʻAlo ko Sēsū Kilisitō. Hūfanga atu ʻemau kole ni ʻia Sēsū Kilisitō, ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. Tauange ke ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tauange ke hifo mai kiate kimoutolu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e fiemālie pea ke mou ʻofa mo tauhi ai pē ki he ʻEiki. Fakamolemole, ka mou tuʻu pē hoʻomou meʻaʻanga, kae leva ke meʻa atu ʻetau fakaʻafa lāngilangi mo e kau fakaafe. Ko ia ʻa e kātoanga foaki pale ʻa e Kolisi Sangato Petelo Sanele ki he houa efiafi ʻo e ʻaho ni, pea mei he holo ko ia ʻo e kolisi, holo Tautapu, ʻi he efiafi ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko e meʻa mai eni ʻa e tangataʻeiki Palēmia Leʻoleʻo, Honourable Samiu Kuita Vaipulu, ʻi he houa ia ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi kuo kakato ʻa e ngāue taʻu ʻe taha ʻa ʻetau fānau, pea mo e fakalāngilangi kuo fai kiate kinautolu mei he ʻapiako. Mau tatau atu hē mei he kau fai fatongia ko ia FM 87.5 Broadcom Broadcasting, 87.5 FM, Tēvita Filipe, ʻIasinito Mataele Toke, Tupou Lea, ko au ʻEla Toke Tuʻaofaatu.